Tafalangi. Oh yeah. Oh, we, oh, la, Taikosi. I love you so. Pele o i lo'u loto. Ou te saafi ai. Le ai la oe o le lititai. Ah, yeah, yeah. I love you so. Pele o i lo'u loto. Ou te saafi ai. Le ai la oe o le lititai. Ah, yeah, yeah. O taimi uma lava, tau vaivai ai le agaga, maligiligi le nu'u fo'ulo i mata, se'i gagana mai foi lenei palapala, se'i fa'asoa o'u mafaufauga. Ah, yeah, yeah, yeah. O taimi uma lava, tau vaivai ai le agaga, maligiligi le nu'u fo'ulo i mata, se'i gagana mai foi lenei palapala, se'i fa'asoa o'u mafaufauga. Ah, yeah, yeah, yeah. I love you so. Pele o i lo'u loto. Ou te saafi ai. Le ai la oe o le lititai. Ah, yeah, yeah. I love you so. Pele o i lo'u loto. Ou te saafi ai. Le ai la oe o le lititai. Ah, yeah, yeah. I love you so. Pele o i lo'u loto. Ou te saafi ai. Hey, hey! Le masina ua vaai ai luga o mauga, mafaufauga e le uma. Le masina ua vaai ai luga o mauga. On sale now at Qantas. Fly direct from Auckland to Apia and reconnect with your loved ones for less. Book now at qantas.com or with your preferred travel agent. Hurry, sale ends Sunday, April 26. Terms and conditions apply. O fea e te lua o i ai? Ma te o e ave le suesuega tau fale a Ma Aroha. Ua uma ona fai lau siaki? Leai, o le mā lenei e laitiiti tele. E le o toe faapena mā, ua paʻū i lalo le tausaga i le 58, o oe lēnā, ma oe foʻi pā. O le tausaga amata mo le suesuega o le kanesa o le taufale o lea ua 58. E 58 pe 59 loa ou tausaga ona lafo atu loa lea o mea e fai fua ai lau suesuega. E tai lua tausaga mafai seia atoa lau 75 tausaga. Faamolemole, fai mo i matou. O le a lafo mai i le meli. Suga, o fea ka whakao e lo kawale fou maunga Max Ila? Se nga uka amilo e au kilagi. Mo koe foi mai lava i Otara i le Tyre World and Auto Limited. Lea e maua ai so se koe ngā mag ma pau kavale. A o le mea piko sili, e ngā le 25 ka la le vaiaso le kokongi. Le Tyre World and Auto Limited e te maua ai taavale ma pau taugofie iā Niu Sila atoa. Maua foi se ti mag wheels mo so se ituaiga taavale ma le tele o isi auaunaga. Warren of Fitness i le na o le 10 tālā pe a e faailoa i ai na e faafofoga i le Radio Samoa i nei faapitoa. Talia Wins Quotes, Q Cards ma isi. Valaau loa le Tyre World and Auto Limited i le 271 3330 mo pau taavale po o le 274 3220 mo le fale inisinia. Mo tupe faamomoli Samoa, manatua loa le Pacific Easy. O loo faaauau pea le tatou faapitoa na o le 5 tālā le totogi pe a faaaogaina le Pacific Easy app e faatino ai au tupe faamomoli mai lau telefoni feaveai. O loo avanoa foi le tatou direct transfer e tiposi mai ai au tupe i le tatou account ma faamalieina fesili i luga o le telefoni ma faatino le lafoina o lau tupe ai ai aiaiga faapitoa. Mo le totogiina o pili o le vai, moli, teugatupe i so o se faletupe i Samoa, pe totogi ni nonogatupe i le numbi 4 Samoa Housing Corporation, UTOS, Samoa Land, ma so o se auaunaga a Samoa, o loo mafai ona faatino uma i le tatou auaunaga o le Easy Pay. Mo le silafia, ua faasopolia so o se vaega i Niu Sila i o tatou lālā, o loo avanoa foi o tatou ofisa i Otara ma Magele, pe faaaoga le Pacific Easy Mobile App po o le Direct Transfer e faasao ai lou taimi, ae sili atu ona faasaoina au tupe ua taugata le penisini. Mo nisi o faamatalaga valaau le telefoni i o 800 000 166 po o numera masani i Aukilani o le 276 7974 ma le 276 7984. Pacific Easy o lau paaga mo tupe faamomoli i Samoa. 21 minute le tene le itula e 10 lenei taeao le aso Falaile. Le aso 29 lenei o nei foi masina o Me. Lea ua tatou aulia lenei aso fou le alofa ma le agalelei o le tatou Matai Sili i le Lagi. Uma ona molimoli le au i Fogaa o le tatou faafetai ma le tatou viiga o le tatou Atua. Lona alofa ma lona agalelei ia te i tatou. Ave ai le susuga o le Ao ia Tavaimeni e fai ma tatou ositaulaga lenei vaiaso atoa aemaise lenei aso. Mai e le Atua lenei aso e faaopoopo le tatou ola. Tatou faamanuiina ma faaneeneina o le tatou Matai Sili i le Lagi. Ua ana le seanoa ia ia te i tatou e le mafai ona tatou vaavaai vavega ma le matautia o le Atua. Aemaise o le faamalologa a le Alii o le Tusefu ma so matou ola. Lea ua mafai ai ona toe maua le tatou mafutaga, tatou toe faafesagai foi lenei taeao. Ia, i pu'e manua e le o pu'e mala. O le tatou faafetai la e viia ai lo tatou Atua. E lana pule faasoifua i lo tatou ola lea ua tatou patipati ai lenei taeao fou. Faaopoopo lea o le faatalofa o le polokalame le fiafia mai i lenei taeao, ia, i le faafeiloai ma le faatulima le susuga o le Ao ia Tavaimeni i le tatou polokalame o le taeao. Faatalofa atu ai ma le agaga fiafia ma le loto faafetai. Ia, i le tapuaiga mau a le tatou atunuu aemaise nai matua matutua. Faatalofa atu ia te outou lenei taeao fou, le suafa manumalo o le tatou Alii o Iesu Keriso. Outou tuasinasina, malo le soifua manuia, malo foi le lagi mama. Aulia mai e tatou lenei taeao. Faafetai mo tapuaiga lenei vaiaso atoa. A o feagai le tatou atunuu i tiute ma galuega masani i aso taitasi, faapea foi nei fanau i aoga. Lea ua tatou oo mai i le taualuga o tatou polokalame mo lenei vaiaso. Viia le Alii, faatalofa atu lenei taeao ma le loto faafetai. Ia, ma le agaga fiafia, malo le soifua manuia. Se i ma le faatalofa ma le faafeiloai i le aufaigaluega totofi a le Atua, Tama Faasau o le Lagi, o i latou o lo o faanonomanu. Alaga foi le upu o le ola i so o se fatafaitaulaga, faaauau le latou valaauina i toavine taitasi. Faatalofa atu le polokalame lenei taeao. E i ai le talitonuga o lo outou soifua tautua, soifua galulue i le Atua ma lona finagalo. Ia o lo o manuia mea uma i lona alofa ma lona agalelei. Fiafia foi la le, pa, le polokalame le fiafia mai faatalofa atu ia te oe lenei taeao. Ia, ae a le mafuta mai o le loaloa o le tatou atunuu lenei aso fou? Usuai tiute ma galuega o i latou agai atu i, i fuafuaga masani, tofu le tagata ma lana o le a faatino lenei aso. Ia, o fea lava lea o le a e mafuta mai ai i luga o le polokalame le fiafia mai faatalofa atu ia te oe. Lea la tatou see mai mo le tatou faamalositino. O fea lava lea te mafuta mai ai i luga o upega tafailagi po o le Facebook, YouTube, faalogologo mai le leitio. A le māgaia o le kama lea o lou makamaka mai ae fai le tatou sumpa. Ah. Fea le atunuu na e te mafuta mai ai, ua mai le tau ia outou, e malulu. Ia, matou e mo'i lava, o lea e kau sekiseki mai. E le i oso le la. E le i oso le la lenei taeao. Ia, o lea e manuia mea uma i le alofa o le Alii. Ah. Lea la e faafetai ai le Atua i lona agalelei ma lona alofa ia te i tatou. E ui i le fesuisuiaiga o le tau ma le tatou tilotilo i mea tutupu o le olaga ma le soifuaga nei, ae ese lava le faamaoni o le Alii. Se le faamaoni o le Atua e puipui mai tatou ia i mea uma tatou te i ai. Ia e faafetai foi i le Atua ana le seanoa ia e le mafai ona faataunuuina tatou fuafuaga. Ah, tatou te le mafaia se mea. Tatou te le mafai ona fai se mea pe aunoa ma le aga ma le fesoasoani mai o le Atua ia te i tatou. 25 minute tea nei le itula e 10, fea le te mafuta mai ai o tatou o le alu le tatou sumpa. O le mafai ona faatasi mai le susuga i le faafeagaiga ona o la e e fai si tuatuagia, tuatuagia le susuga i le faafeagaiga i lenei taeao. Ia, ua le mafai ai ona faatasi mai le tatou faamalositino. Ae manaia, o tatou tama ma tina matutua, toatele o tatou e, e sumpa mai, vaai lelei lau TV, ki lelei lau TV, vaa, kogeki lelei lau TV, a, ia ma tatou atu le a fai le tatou, leaga e moi lava e fai lava si malulu ae tatau ona faamigoi o tatou tino. E le aoga foi na tatou faapepe i lalo faapea ma tatou faapea, a, e tatau ona faagaoioi, tatau ona faagaoioi sia tatou amio, ia manaia. Tatou amata foi la le saofai, leaga o, o nai o tatou tagata matutua, o le toatele o nai tagata matutua, e saofafai lava latou ma fai a latou faamalositino. E saofafai lava latou. Ia, a tatou nei lea i luga, e faigata ia latou ona fai le faamalositino o la e tu. Ae manaia le tatou amata foi lea i le saofai. A, tatou amata i le saofai, ia faasolosolo ai lava le tatou tutū i luga. A, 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 a manaia na, o lea ua tau minoi mai ai le tino o le toeaina ma le loomatua. A, aua la le fosia, aua le fosia tatou matutua. Aua le fosia. Pau lava le mea, faagaoioi lou tauau, faagaoioi ou aao, a, nai ou aao foi e, faagaoioi faapea lou ulu, ia, faalolo i luma nai ou vae, a, e faalolo faapea i luma ou vae, ia alu faapea, a, ia, e taua le gaoioi. Ia, ae fia tu foi i luga tatou matutua, a mafai ona e tu, ia na tu ai i luga, saofai i lalo. Tu i luga, saofai i lalo. Ia, manaia, manaia. Ia, la alu le tatou faamalositino lenei taeao. Ia, tu i luma faapea. Ia, alu faapea. Te iloa le taua ia o le faia faapea o lima, tamai lima. Taua le alu faapea o tamai lima. Leaga e, oi, e, e kogeki kokogo totoga o lou tino. A, nai ou māmā, o lou fatu. E tau ai loa lana e alu faapea. Ia, tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Ia, toe tatala. Tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Ia, manaia. Ia, alu luga, alu lalo, luga, lalo, luga, lalo, luga, lalo, luga, lalo. Ia, faasao lima taumatau, ka oomi mai faapea i tua lou lima taumatau, pe kau omiomi i tua, ae faasao lelei lou galima. Ia, tasi, lua, tolu, fa, lima. Ia, faalou i lalo. Tasi, lua, tolu, fa, lima. Ia, faapena le agavale. Tasi, lua, tolu, fa, lima. Ia, lalo. Tasi, lua, tolu, fa, lima. Ia, uu le moto. Luga, lalo, luga, lalo, luga, lalo. Ia, milomilo i fafo. Tasi, lua, tolu, totonu. Tasi, lua, tolu. Ia, manaia, manaia. Ia, tauau, tasi, lua, tolu, fā, lima. Ia, alu luma. Tasi, lua, tolu, fā, lima. Ia, sii luga, tasi, taumatau, lua, tolu, fā, lima. Agavale, tasi, lua, tolu, fā, lima. Ia, alu faatasi, tasi, lua, tolu, fā, lima. Ia, migoi tua, tasi, lua, tolu, fā, lima. Ia, migoi luma, tasi, lua, tolu, fā, lima. Ia, mimilo faapea. Ia, maua lou tino ae mimilo. Tasi, lua, tolu, fā, lima. Ia, fasaga le spito. Tasi, lua, tolu, fā, lima. Ia, manaia. Ia, faaloa i luma le vae faapea, pe tau faaloa faapea i luma le vae. Tasi, taumatau, lua, tolu, fā, lima. Ia, alu faapea. Tasi, lua, tolu, fā, lima. Ia, manaia. Ia, siisii luga. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono. Ia, manaia. Ia, ia tutū foi le luga. Ia, tasi, safai i lalo. Lua, safai i lalo. Tolu, ia, safai i lalo. Fā, safai i lalo. Lima, ia, safai i lalo. Ia, manaia. Ia, ia, ua amata ona tau, tau lusilusi mai. A, ia, sauni mai, sauni mai le laau. Ia, luma. Luma, a. Luma, tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10, tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10, tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10, fakaki, tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10, tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Ia, manaia, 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 manaia. Ia, le la koe la ko seki ngā mo tātou lima, a. La ko seki ngā mo tātou lima. Aogi. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10, aluga, tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10, pakaki, tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10, tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Ia. Augi. Ia, koe kasi, koe kasi, koe kasi. Sai, sai mai, a. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10, luga. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10, pakaki. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10, hook. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Manaia, manaia, manaia. Ia. Le la alu kauau a, le la fai ia kauau. Ko se kua a, ko se kua, 10. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10, luga, tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Ngaia, ngaia. Sauni, sauni laku laku a. Ia, magaia a. Ko se kua, tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10, tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10, luga, tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Ia, ia, sek, sek. Ha, seki. Ia, magava, milo, kafa a. Tatou alu magava. Fā i lalo, au kafa faapea a. Taugi. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Mo lalo. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Aia. Ia, seki. Le uka ko le magava, le uka ko le magava. Le uka ko e fai le exercise le magava. Ah. Ia, milo le magava, milo le magava. O mea ia o kākou e, e ke tausami a fai se galuega, fai se galuega. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Heia! Hei! Koe kasi, koe kasi, koe kasi, koe kasi, sa'i mai, sa'i mai. Pea ko le seki lea, faauma le seki lea. Milo magava. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Luga, tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Ha! Manaia, manaia. Ko e kasi la le la, ko e kasi la ka ko vai, a. Ko lonu faapea, ko lonu faapea, kasi. Ai, 10 la luma, 10 la faapea, ia, kasi. Lua, a. Sau mai, sau mai. Pigoi e luga le magava, a. Pigoi e luga magava. Sauni, sauni. Alu. Kasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, iva, 10. Kasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Ha. O so lafu. Lafu, sauni a. Koe lafu, koe lua, koe lua. Kasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Hui! Koe kasi, koe kasi, koe kasi. Sa'i mai koe kasi. Uma loa le laku le pese a. Uma loa le laku le pese. Uma loa le laku le pese. Laku le pese a. Kulei luga, kulei luga le magava. Aia. Luga! Luga! Kulei luga! A, ia. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, falolo mai vai, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Hihi. Ia, inu vai, inu vai. Inu vai, le la kako se, ko kako pese a. Ngaia, ngaia. Luga, luga. Ia. Ia, kako alu pese a. Kako alu kako pese. Ngaia. Luma. Tasi. Lua. Teki. pikipiki mai pea. Pikipiki mai pea se au lavea se fai mai a falelea i le ea la eleele se fai fai pea se au faamalosi mea. Pikipiki mai pea se au lavea se fai mai a falelea i le ea la eleele se fai fai pea se au faamalosi mea. Hai a o lau kala leke le iloa se mea la le ua kafea pikipiki mai pea. Pikipiki mai pea se au lavea se fai mai a falelea i le ea la eleele se fai fai pea se au faamalosi mea. Pikipiki mai pea se au lavea se fai mai a falelea i le ea la eleele se fai fai pea se au faamalosi mea. Ia. Ia, malo. Ah. Ia, sek, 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 sek. Vai sau vai, vai sau vai. Ia. Ulu. Ai, ai, ai. Ia, seki, ah, la kuru kako, se isu a kuru kako pese lea, ah, la kuru kako pese le kasi, ia ngā laku lo le kako pese muri muri. Ia, la ngā o le kako kaimi, ah. Ia, sai mai, sai mai, sai mai kākou. Ia, laku, la laku, la laku, la laku. Ia, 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 oi. Ia. Vai, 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 vai. Ae fia manaomia le tama la lea, aua o lea ua taugata le penisini tama la. E le alu a le faigaluega, ia aoga foi lea i lou fealualuai aua o lea e te iloa ua taugata le penisini. Valaau mai lea i le 021 024 7493. 021 024 7493. Maua ai le tatou tamai taavale lena e aoga mo oe aua au galuega pe a faapena e te faigaluega ua e le lava uku lau taavale lapoa. Ia ka matonu lava na e aoga i le penisini lea ua i ai. Tatou i luga leila, talofa. Ia, faafetai atu Tia mo lou avanoa. Masini tamea 7 kg, 7 kg le tele o le masini tamea. Ia mai pusa aisa taatia, tamai pusa aisa e le tele tele, e o lo o ola lelei. Maua foi atigi moa lelei a, a lelei lau fai moa, ia sau e avatu se tau taugofie lava e fix ma oe moa ai lau, lau, lau vao. Ia faafesootai mai au le, le 28 469 5089, 28 46 9 5089, ia po o le 0204 101 4920, 0204 101 4920. Ia vili mai au i tau o taoloa na pa e manao ai, faafetai lava. Tai manuia le taeao, Fili Maketi saunoa mai. Yeah, hello. Yo. Valaau atu, ia, malo soifua. Valaau atu e i ai lau taavale le i o le Mahindra. Taavale o le single cab, taavale pick up o le 2017. O le diesel four wheel manual. Faatoa 99 kilomita. O le taavale o lea e fia ave i Samoa, o lea la e fia valaau atu ai se se manao e faatau mo Samoa. Valaau mai lau numera e ma talanoa, so se taimi e manao e ave ai, a le i lou fale le taavale. A o le Mahindra double cab 2.2 diesel, le taavale lea. Ia, valaau mai lau numera lea, o le 021 027 47286. 021 027 47286. Tai lava uso mo le avanoa. Tai manuia le taeao, Fili Maketi saunoa mai. Malo soifua. Ia, soifua manuia. Oh. Ia, o au ia konga ia e fia faatau. Fai tutu foi la leo tala au. O ia, ia, o ia. A mo lou avanoa, tutu nei fo nei lalo leo tala au faamolemole. Ua e le iloa pe faafefea ona faalogologo mai le atunuu i au oloa na e aumai. Ana i i lau laau na i le tele na e te faalogologo ai faamolemole. Ia, saunoa mai. Ia, lau afioga. Ia, o au ia konga fia faatau ko siapo ma falalii ia e valaau mai au i le telefoni lea o le 021 028 13 141. Ia, toe sau tasi ta telefoni. 021 028 13 141. Manaia. Ia lelei maua atu, faafetai manuia le taeao. Alofa atu ia e lau afioga, manuia le aso. Tai, faafetai, talofa. Fili Maketi saunoa mai. Soifua manuia nei taeao fou tia. Malo soifua laulelei. Ia o le ma o makete o le fai kofe, o le masini fai kofe fou lava, o le pusa aisa fou lava o le ituaiga o le Italia, Italia. O le pusa aisa le tulou o le Ofuaeli Italia, o le brand o le Italia. Ma le pusa aisa e lua fai e lua ona faitotoa i luga, fulisa lalo. O le seki ulo, o le seki ulo, e ono ulo i totonu o le seki ulo lea. Mai le medium, large, ma le small. E i o mea ia nofoa ma laulau ia i ma tiata o telefoni faamolemole le maua mai i ia o so tele ia mea ia i le fale taavale maua i ma le susuga i le faafeagaiga faamolemole lea ma te valaau atu ai faamolemole ia i foi la ulo ma falai ina ina o gaumu o apa faamolemole pe a moomia a moomia valaau mai faamolemole. Telefoni. 021 083 188 48. Maua, maua lele atu, faafetai manuia le taeao. Tele tatou oloa tuuina mai mo le malu o le tatou atunuu. Fili Maketi mo le malu o le atunuu. Avanoa pea, tasi le minute le totoe. Ia, o lea ua tatou le itula 11. Manatu taualuga i le tatou polokalame o le tatou flea market. O le a tatou toe feiloai i le aso Faraile le vaiaso fou. Ia manatua le aso Faraile le vaiaso fou, o le masina fou lena. Ia, tautuana ma tatou tatou oloa pe na tuuina atu mo le faafofoga mai le tatou atunuu. Aua foi te va e valaau atu o la i i ogosa'i lou loto. Ia ae le o le vili atu ga'i ke i foi le ua e sa'i ogosa'i. Se mai tatou telefoni galo Peretania ina o tatou le itula 11. Talofa Samoa, o au lenei o Kaasi Futialu, aua le suia le gila o lau le kio. A evaeva mai i le 1593 a mo Radio Samoa. Vevela a! In this update, more support for new mothers and their babies, with the government making 3 days of postnatal stay a legal entitlement. Political reporter Ethan Griffiths has more. The budget funds $34.4 million to increase maternity beds across the country over the next 4 years. It comes as the government adopts National MP Catherine Webb's Members Bill, making 3 days of postnatal care a right. Associate Health Minister Casey Costello says the days after childbirth are intense and physically demanding, and mothers shouldn't be rushed out the door. Finance Minister Nicola Willis is defending the introduction of bank levies. The budget includes significant investment in health and infrastructure and a return to surplus a year sooner than previously forecast. But banks will face a levy to pay for banking regulation, which could be passed on to customers. Willis says she stands by the move. We're talking about a tiny, tiny, tiny levy. It already happens in Australia, the UK, other countries around the world. And it's already the case that banks and financial institutions pay levies. Deepening our global presence is high up the list of priorities in this year's budget. It allocates more than $145 million to strengthening offshore diplomats, almost $110 million to aid across the Indo-Pacific, and $20 million towards hosting the Pacific Islands Forum next year. Foreign Affairs Minister Winston Peters says we face the most adverse geostrategic environment of the past 80 years. He says expanding trading capacity through offshore posts is counter-inflationary. So if you've got to be in the trading business, get offshore and go as hard as you can, and you need 2.5 times more people than we've got now. It's thought a mix of government policy and new funding could spark a boom in housing. Yesterday's budget includes a $400 million contingency to incentivise housing growth. Councils will receive a portion of the national average consent value for each new home consent. It will start at 0.25% and increase as more consents are signed off. That's news. In sport, speculation is rife regarding a 23-time Grand Slam champion who hasn't featured in professional tennis for almost 4 years. Craig Gabriel reports. It's understood that Serena Williams has placed requests for wildcards at grass court tournaments next month in England. It's believed the only concrete decision is that she will play doubles with Canadian Victoria Mboko at Queen's Club. Serena re-entered the doping program last November and soon after insisted that she was not coming back. It remains to be seen which events she could play, but certainly she'd love to target Wimbledon. Her last pro match was losing to Australian Ajla Tomljanovic at the 2022 US Open. And Warriors coach Andrew Webster is expecting Charnze Nicoll-Klokstad to return from a neck injury in a fortnight. That's sport. I'm Malcolm Jordan. Hey, don't be that guy. Or that auntie, ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. O fia maua sau taavale po o sau pikiapu, ae togitogi ta'i vaiaso, 2 vaiaso, pe ta'i masina. O le Sleek Cars o le a maua ai le fesoasoani. Ua tapena le aufaigaluega a le Sleek Cars mo oe ma lou aiga. Aua e te popole i se mea e tasi. Tatala 7 aso mai le 10 i le taeao agai le 5:30 o le afiafi. Tele lala i Aukilani i Saute, vili mai loa i le 021 114 7200 po o le 020 455 1551. Tatou faamanatu le vaiaso o le Gagana Samoa i le Air Veni Pacific. Faatau sau laei aulelei lava. Matagofie laei e lei eseese faapea o latou tau i totonu o le tatou faleoloa o le Air Veni Pacific. Tatala i le Aso Gafua agai le Aso Faraile mai le 10 i le taeao agai i le 6 i le afiafi, Aso Toonai i le 10 i taeao agai le 4 i le afiafi. le Air Veni Pacific i le Auckland Airport Shopping Centre, ma fesagai tonu lava ma le faleaiga o le KFC, lata ana i le warehouse, Tuatu C1, John Goulter Drive, Māngere. O tigāga o nifo, faavave nei loa i le papa toetoe dental ma faaaogā lau Community Services Card e seʻi ai lou nifo i le na o le $40. E faia foi nifo auro e faaila ai lau smile. Susū mai pe valaau mai i le papa toetoe dental i le 278 4830 o le tuatusi 375 Great South Road, Papatoetoe. Papatoetoe Dental, smile every day. 1593 Amo Radio Samoa. Manaia foi e vaga le olaga, mafuli ai le tele o tagata. E le iloa se mea ua olo faataitai mulimuli ane toe o mai faleaga. Moomooga o lou agaga, ia ogatasi uma o tagata. Faapei o le aga le saiga e lagolago e le faitegi pe o taua e ova le pelo e ova le sei. Te nofo mafaufau i lou olaga, te alu ia Amerika po o Sama. E lei foi Amerika e tausiaina le filemu po o Sama tele o la taulamalama. Lauga le faifeau i ositaulaga, soia toto i lupia ma toa iava. E le iloa lou peleti ua e maua le faaolataga a le lava ua e o le vaomala. Faapei o se matai fai mea vave, e sau ma se launiu se faalavelave. Ae foi ma se faalumaga ua ua le tele i le lalolagi e faatusaina ia Amerika po Iapani. Ko tele le au faomea tipinipini, suamalie le faatau atu maua le tupe. Tosi ai o lau fanau o lou aiga o lau toalua aua le gaoi e le fiafia mai ai le Atua. Tosi ai o lau fanau o lou aiga o lau toalua aua le gaoi fai auala faala. Vaai lou isu i Bali me. Sau sao. Afai o loo iai ni lapisi e ese mai i lapisi masani, pei o otaota faatekonolosi, otaota mamafa, ma isi, aua le lafo ia i le lapisi. Ae tagai ane i le aucklandcouncil.govt.nz/where it goes e te silafia ai le nofoaga e ave agai ai. Tāmaki Turuki, all together, Auckland. A Chic Homes Limited. O le taimi muamua lenei ua mafai ai ona rent to buy. E i ai sau kiwi save money nai aitalafu. E mafai ona matou fesoasoani. O le finance e mafai ona amata mai i le 5% le deposit. Faatau sao mai i latou e fausia fale. Faigofie ma vave. A Chic Homes Limited. Faafesootai mai loa Shemaima i le 021 277 0859. 021 277 0859. A Chic Homes Limited. Amata i le aso mo se taeao manuia. Uso. Oso. Son, fefe ua kausiga i au maka i le iila manaia o lau taavale fou. La foi ue amu si ou uso. Vai, o le Enterprise Motor Group man ka. Ua ou usu i ai i le taeao angi. Le i umi ang whakamoe lau whaingaluega. Ai o aku le afiafi ua show lau kama i lunga lau ala. Pa ua uma koe ngā kaavale. Piki apu SUV, van, so se koe ngā kaavale a. O fea te fale taavale? O le 567 Great South Road Manukau. Pe vili le 0800 52 234. Enterprise Motor Group Manukau. Saili, filifili, ma ave loa lau taavale. It's easy for life admin to slip down the list. So, we're politely interrupting this show to remind you that winter immunisations, including flu, are available now. Let's get them sorted at bookmyvaccine.nz or ask your healthcare provider. Talofa Samoa le atunuu pele. O lea ua toe amatalia le auaunaga a le tatou Tui Samoa Manhattan Farm Centre aua le tautuaina o le mamalu o si o tatou atunuu i lenei tausaga mo so o se faamoemoe, faaipoipoga, maliu, aso fanau, reunion, company functions, matou te keitaina foi taumafataga mo so o se faamoemoe. Tui Samau Catering, Tui Samau Band. O lo o i ai foi le Tui Samau Bakery and Island Food Limited i le 1880 Great North Road i Avondale, e gasese ai falaoa, panivide, ma le tele o taumafa eseese aua le fofoga taumafa. Mo nisi o faamatalaga, valaau ane loa ia Liz and Makii Teo i le 021 091 0788, 021 091 0788. Radio Samoa. 1593 Amo. Taimi le uati leo 17 minuta o tea nei ia le itula e 11. Ia, ua le mafai ona maua le tatou fesootaiga ma Amerika Samoa pei ona i ai le tautua ma le auaunaga le susuga i le fomai. Pei ona i ai le tautua le tofa i Leulumoega. O ia usage ma le tatou polokalame pei ona masani ai. Ia, leaga lea sa i o i Amerika. Malaga e loa le i Hawaii. Ia, o lea la na fuafua nei leaga le faatoa toai taunuu i o i Pagopago i Amerika Samoa i le aso. Ia, ou te iloa ua fai si pisi ailoga foi o fetau ma fuafuaga ma le toe taliu atu, ia ua e alu i Samoa, toe pue le vaa toe alu i Amerika Samoa. Ia, a o lea la ua taumafai atu, ia ailoga ua taunuu ia le susuga i le fomai. Atonu o le vaiaso fou la toe maua le faaopoopoga o le tatou polokalame. O le taaloga kirikiti o lo o faagasolo, o lea na taumafai atu ia tulaga pei ona i ai le tatou taumasaga kirikiti. Ua maea le taaloga a le Ainiusami ma le Lautina Laulelei mai le Motele Salafai Salologa. Ona o le taaloga lea, manumalo le Ainiusami. Lona uiga la, lea ua see mai le Ainiusami i luga o le tatou semi-final. I le taaloga a le Valtani Falevao mai Sili, taaalo ai ma tama o le vaalele mai Faleapuna. O le iuga o le taaloga lea, manumalo le Tani Falevao. Lea la na, lea ou te le o maua leaga le le o maua atu ia, e le i uma le taaloga Lupe Siliva, ia ma le Fetuao mai Tiavea. O lo o alu foi le isi taaloga i le malae numera 2 a le au a le Fauula mai le Togo ma le Vaigafa. Atonu e le o te mau, le a fai me kau fesootai atu Samoa. Ae me malie, sole ka ke vili aku. O, ka o ka se pisa. Manatua o le fesootai atu i tatou taaloga foi ia a o le, ia a o le komiti tonu a lea. O i latou lea, o lea o lo o gafa ma le faafoefoeina. Ia, lea lava e taumafai atu leaga toatele tatou ia e valaau mai, po o le a se tulaga o lo o i ai tatou taumasaga kirikiti. Atonu la o le a toe taumafai atu ai i lenei aoauli. Ia, atonu foi o lea e faafogafoga mai nisi o tatou atunuu o lea e matamata i tatou taaloga Samoa. Ia, na o sina lifilifi lava i luga o le Facebook ma luga o le YouTube. Na o sina faaemo mai ia Amiu ai ua malo. Pau ia o taaloga e lua lea ua uma. Pau ia o taaloga lea ua uma. O le taaloga lea a le Ainusami ma le Lautina Laulelei mai Salologa. Lea ua manumalo le Ainusami. Tani Falevao, mai Sili manumalo ia Tama o le Vaalele mai Faleapuna. Lona uiga la, 1, 2, 3, 4. Lupe Siliva la e taaalo ma le Fetuao mai Tiavea. O le Fauula la e taaalo ma le Vaigafa mai Gautavai. A o le Fauula mai Litogo. O le Saili Malo mai Lufilufi. O le taaloga lea lea na ou valaau atu loa ae lea ua tapena. La e e tuaa ia le Saili Malo a Lufilufi ae pate ia le Pusi Ula mai Uafato. Ia, lona uiga o taaloga ia faatoa maua foi lona iuga o le afiafi. O le Pusi Ulai mai Fualalo, la e la taaalo ma le Vaaseugogo mai Fusi Safata. O le au lea foi i lalo, o le au lea lea te faalogo atu lea e tapisa ai tagata. Au lea lea te faalogo atu lea e tapisa ai le toatele foi o le atunuu. Fai mai matematega a nisi o i latou na matou feiloai. A faapea ae sao mai ia le au a a le Pusi Ulai mai le quarter final, faapea foi ma le semi final, o le auga e siamupini. O matematega na nisi o i latou na matou feiloai, ina ua ou fofolaina ai le tulaga o lo o i ai le ia tatou au e 12. Ia, ae fai mai le latou mate, a sao mai le au lea fualalo i le quarter final, see mai le au, au e ono le semi final, ae manumalo ai, see mai luga le i au e tolu e saili ai le something, fai mai lea o le talitonuga a latou, e iuga sola ma fualalo. Ia, o matematega na tama taaalo. O le tilotilo foi na i le taimi nei pe a faapea, ne i te i la ua alu alu ua le la taaalo ia le posiulai ma le au a Vaasegogo, leaga tasi le aulelei le ia o le Vaasegogo. Ina ua matou feiloai ma le Komiti matou fesootai nei i le taeao. Lea foi faatoa uma ona ou valaau atu ai, o le tala a le Komiti, e le o faafaigofie taaloga. E le o faigofie taaloga i le taimi lenei i au. E oo foi la i le taaloga lea Vaigafa ma le Fauula, la e faagasolo. Fai mai na tavai ai lava la e, la e, la e tuli. A la e pei e foliga mai o la e faafaigata le taaloga. Ia, tatou tapuaia. Leaga la a faapea e te ua ona nei, ae faatoa maua le iuga o taaloga o le vaiaso fou. A, vaiaso fou la faatoa maua ai le iuga o tatou taaloga. La a taumafai atu pea le Komiti mo le faaiuga o le vaiaso o le tatou Komiti Taaloga Kirikiti, ina ia maua mai pea nai vaega o le tatou taamilosaga aua ou te iloa le vaiaso fou o le a faamaea ai ia taaloga. A faapea nei la e uma nei ia au e 12 taeao, saili loa laia le au e ono. Lona uiga, o le tausaga fou, I mean o le vaiaso fou, i le, i le a foi, i le tatou tutoatasi, o le a saili ai loa le top 3, po o au e tolu o le a see mai luga. E le i maua mai se tulaga ua i ai ia le semi final, pei ona i ai le aua tamaitai, aua tamaitai, aua tamaitai a le Papaloa ma teine o le vaalele mai Faleapuna, o la o le isi au lea, le isi taaloga lena. Ia atonu o le a fesoasoani mai foi le tatou atunuu. Pei o le faafaigata ona fesootai tatou ona o lea e fesootai atu i le tatou komiti o lo o pisi latou. Ia ae taumafai lava e molimoli mai nai vaega ina ia aua le faafofoga a le tatou atunuu. Leaga e le faigofie foi le tapuaiga a tatou o lo o i fafo, e taumafai lava ina ia maua se tatou tala mai tatou taaloga. O lea la e saofai mai luga ia le i'a o le vai mai Tanugamanono. Lea e saofai mai luga le i'a o le vai mai Tanugamanono e talitali mai ai se au a le Papaloa ma le au a po o se au a le teine o le vaalele la te pigi le saupigi i taaloga tamaitai, taamilosaga kirikiti o le Sisigafua o le 2026. Nei foi le taeao lena vaavaai atu ai ua tatala aloaia ai ia tatou taaloga i Samoa o le Sisigafua. I le taeao o lo o faagasolo ai, matauina ai le tele o tatou au, tele ia taaloga o lo o faagasolo i Samoa i le taimi lenei. Ia, a o le aso lena tatala ai na amata le savali. Ia, na fai foi lea ma le sauniga lotu e faafetai ai le alofa o le Atua ma tatala aloaia ai ia taaloga lea ua faagasolo. Mai la se pisi, se pisi o Samoa i le taimi lenei. Ah, fai si pisi o le tatou atunuu, o lea foi e mafuta mai le toatele o i latou i luga o upega tafailagi, aemaise i latou o lo o faafogafoga mai i le 106.1 Famoa i totonu o le tatou atunuu o Samoa. Vaai la le pisi a tatou lea ua pisi ai Samoa. Opa. E matautia. E kai magaia e. E sao ai le faasalalau o taaloga le faasalalauga o taaloga o la e manatua foi la e faagasolo ma taamilosaga lakapi a tamaiti aoga. Ou makamaka age i le live lea faasalalauga o le o taaloga a le va o le Itu o Tane a tamaitai ia ma le au Matui Palauli, Palauli. Faasalalau mai la le pule aoga a le Itu o Tane. Le malie foi la. Ua ka faalogo atu ga, o ka se piso la o mākua la e valavala au totonu. La e valavala au totonu la lea i totogi tamaiti. Fai mai le faasala, uu loa e pasi atu loa le polo. Ae uu loa le kikiki o le Itu o Tane le polo. Ma uu kūkū taamilomilo. Ae oso mai le faasalalau a le pule. Ia manau ua maua le polo, taamilomilo, taamilomilo. Sau ai pea le pasi taamilo lena a le Itu o Tane, taamilomilo ai pea. Taamilomilo ai pea le pasi lena a le Itu o Tane. Ia ma tatou matua la e nofonofo mai. Leai se mea latou latou alalai mai ai le o se faiaoga. Ai sao. Ia o lenei lava mea o le matua. Ah. Mo le valaau. Tautuana ma tatou. Tautuana ma tatou ia au taaloga i ogosa'i. Ah, lua lua le faasalalau a le faafafine le puleaoga le Atua kai mai. E una le aoga se feau o le aiga. E una le se lotu nā nei ua fale leo tatou le ese fua. Kalu kalu e fua. Ah. Taimi o le uati 25 minute o le tea nei ia le itula 11. Sina faafiafiaga mo tatou lenei foi taimi o le aoauli. A ua alofa atu ai mo le tatou atunuu. This is a huge reminder. Sorry, that was a bit much. This is your big reminder to do that little job of getting your winter immunisations, including flu, booked in now. They're available through bookmyvaccine.nz or your healthcare provider. Tatou te manana'o uma lava ia sa'o le auala e faatino ai le toe faaaogaina o ni lapisi toe faaaoga. Manatua, o taga pepa iila, katuni fagu teoata ma laptops tuai, e lē tia'iina i le lapisi toe faaaogaina. Faatino le toe faaaogaina o lapisi, toe faaaoga i le auala sa'o, o lenā ua i ou lima. Taga'i ane i le Auckland Council Recyclable Items, Tāmaki Turuki, Altogether Auckland. O te ngangau. nifo, faavave nei loa i le papa toetoe dental ma faaaogā lau Community Services Card e seʻi ai lou nifo i le na o le $40. E faia foi nifo auro e faa'iila ai lau smile. Susū mai pe valaau mai i le papa toetoe dental i le 278 4830 o le tuatosi 375 Great South Road, Papatoetoe. Smile every day. Mo tapenaga o faamoemoe tetele, faafesootai le Lux Tent Rentals. Maua faleie, nofoa, laulau, stage ma isi. Vili mai loa Sartaj Singh i le 022 510 5923. 022 510 5923. Talofa Samoa le atunuu pele. O lea ua toe amatalia le auaunaga a le tatou Tui Samau Manhattan Function Centre aua le tautuaina o le mamalu o si o tatou atunuu i lenei tausaga mo so o se faamoemoe, faaipoipoga, maliu, aso fanau, reunion, company functions, matou te keitaina foi taumafataga mo so o se faamoemoe. Tui Samau Catering, Tui Samau Band. O lo o i ai foi le Tui Samau Bakery and Island Food Limited i le 1880 Great North Road i Avondale, e gasese ai falaoa, panivide, ma le tele o taumafa eseese aua le fofoga taumafa. Mo nisi o faamatalaga, valaau ane loa ia Liz and Makii Teo i le 021 091 0788, 021 091 0788. Taimi o le uati lea o toe 29 minute tale o le itula 12. Faafetai o lea ua toe maua mai le avanoa o le auaunaga foi ma le tautua o le tatou polokalame Amerika Samoa pei ona i ai ia le susuga i le fomai Dr. Roy Ausage ma le tatou polokalame talatala. Ia, o mea faigata e faafaigofie. Ae faafetai, ia o lea ua taunuu i fanua le faigamalaga, lea ua tatou feiloai ma tatou toe mafuta ai ia i lenei foi taeao i luga o le tatou polokalame i lenei vaiaso. Faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. Doctor, malo le soifua manuia, malo foi le folau, malo le onosai, lea ua taunuu i fanua le faigamalaga viia le Alii, saogalemu mea uma i le alofa o le tatou Atua. Faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. Faamalo le soifua Tiatia, faatalofa atu foi i le mamalu o le tatou atunuu po o fea lava o lo o maua ai ia lenei faasalalauga, ia a o le faasoa foi masani e vaiaso taitasi, malo le soifua, malo le lagi e mama i lenei taeao. Fai si o pisi. Taamilo a ta talanoa lava i aso Amerika a le na ta talanoa nafi, ia ua o ia ua i faasolosolo atu lava, ia lea ua toe oo atu, a lea ua toe fai le ta polokalame, ia lea ua toe oo atu i nai ou laufanua, ae o le viiga ma le faafetai i le Atua, o lo o malutia, sologa lelei ma manuia mea uma i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, o a mai le vaiaso aemaise foi, ia, tulaga o lo o i ai tatou i nai Amerika Samoa. Tiatia e fai lava si faaletonu o le tau i Amerika Samoa i lenei vaiaso. Ia, ma e le iloga lava foi ona la lelei o lea lava e i ai si vaega o le atunuu o lo o toulu ai uaga. Ae taua le ta polokalama Tiatia ona o le mea foi lea e tau o le follow up, ia po o le faaauauina o tapenaga e pei ona malaga i Amerika. Masalo e i ai se taimi ua mavae sa saunoa ai le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina o Samoa, ia le Tofa ia Vaaoao i feagaiga a le Malo o Samoa ma le falemai tautaua le Ekalesia Osifito o le Toe Afio Mai o Loma Linda University Medical Center i California. Ia, ma o ia la feagaiga sa toe faatalatalanoa i le malaga lea na taumafai nei i le vaiaso ua mavae, ina ia mafai ona i ai le sootaga vavalalata o le tatou Matagaluega o le Soifua Maloloina ma le Tausi Gasegase i Samoa, ia, ma i latou foi o lo o pulea lea foi falemai tele i Amerika, aemaise lava le avanoa e mafai ona malaga mai ai fomai i Samoa. O lea la ua faatulaga o le tausaga fou, e i ai le mea e tau o le mission trip, po o le malaga e agai mai ai fomai mai i le tatou falemai i Loma Linda i Samoa. Ia, ae e se taimi ona manino lea o le taimi tonu e malaga mai ai fomai ma agai mai e silasila ma fai le assessment, ia po o le asiasiga po o le iloiloga o le tatou falemai i Motootua faatasi ma le faatinoga o le auaunaga o le soifua maloloina. Ia po o a foi nisi vaega e mafai ona galulue mai ai i galuega faapaaga, ia ma fesoasoani i mataupu o lo o aafia ai ia nai o tatou tagata i Samoa. Ia, ma i le taimi lava foi lea tasi, Ia sa i ai fesootaiga ma se tasi foi o aoga a le Ekalesia Sifitu o le Iunivesite o La Sierra i California e mafai ai ona maua avanoa faasikolasipi o i latou i nei Amerika Samoa, aemaise lava i latou ua faauu mai ia tatou aoga maualuluga i Amerika Samoa ma le tatou kolisi. Ma e se taimi foi ona ona matala lea o le avanoa mo nisi o i latou i Samoa, aemaise lava fanau a aoga, ia e fia agai e le gata o mataupu e talafeagai o lo o ofaina e le aoga i La Sierra, ae faapea foi le aoga faafomai i le Iunivesite o Loma Linda mo i latou ia e manatu e aooga i mataupu tau fomai, tausi gasegase, ma isi uma lava vaega e fitoitonu i le tausiga o le soifua maloloina. Ia, ma e o le tala fiafia lena Tiatia e pei ona taumafai ai e faatulaga vaega nei, e pei lava o le auga o le ta polokalama o le faafaigofie o mea faigata. Ia, e peiseai la o le taua o le faasoa. Ia, e pei lava foi o le ta polokalama i le vaiaso ua mavae aua e i ai latou na valaau mai mai Seattle nisi, ia mai Utah, ia ma nisi nofoaga o Amerika e faatatau i le polokalama lea e reverse ai le suka ma le toto maualuga. Ia, a o i latou sa faafofoga ma faalogologo ma maimoa foi ma silasila i le ta polokalama, ia ma e sa ou avea i ai tusitusiga o le faiga o mea tausami faatasi ai ma tuaiga taumafa e faaaoga e fesoasoani ai ina ia toe faafoisia ia le malosi e tatau ona i ai, ma aveese le gasegase o le suka mai le tino po o le toto maualuga. Faapena foi la le malaga lenei i sootaga ma fomai, ia ma i latou mai Kalifonia, ia ma e i ai le malaga lea e malaga mai ai ia nisi mai le Iunivesite La Sierra i le aso 22 Iuni, ia e agai mai i Amerika Samoa e amata ona faatalatalanoa mo mea o avanoa faasikolasipi i tulaga tau aoga. Ia ma se taimi foi, ia ona maua foi lea o le avanoa e agai ai Samoa, ia ma maua foi lea o le avanoa o fanau aoga, aemaise lava i latou Tiatia o lo o alaala i Samoa na fananau i Amerika Samoa, la i ai o latou piitaga i Amerika. E mafai ona faamanuiaina i fesoasoani o mea tau tupe i aoga maualuluga i Amerika, ia ma i latou e i ai sootaga ma tagata Amerika Samoa, e faigofie ai ona fai o latou pepa nofomau i Amerika, ma mafai ai ona aoaoina i Amerika i aoga i Amerika, ia ma maua foi lea o isi avanoa e mafai ona faamanuiaina latou sikolasipi, ia aemaise foi o penefiti o lo o tuuina mai e le Ofisa o Aoga o le Malo o Amerika, ia mo alo ma fanau o le tatou atunuu. Ia, o le ripoti lena Tiatia o vaega sa feagai ai, ia e le gata e manuia ai nei o tatou tagata ma le tupulaga lalovaoa o Amerika Samoa, ia ae faapea foi Samoa. Ia afai foi e talafeagai le malaga mai o le malaga lea i le aso 22 Iuni i le aso 29 Iuni, ia ona faatalanoa foi lea i le ta polokalama, ina ia faatalitonu le atunuu i gaoioiga lea ta te galulue ai, ina ia mautinoa, ia e faamanuiaina nai o tatou tagata, ia ma faafaigofie ni mea faigata o lo o lavelave ma toatuga i le soifua auauna o nai o tatou tagata i Samoa na lua. Manaia tele. O le taua o le vaega lea lea ua e saunoa i ai lau tofa Pau i lenei foi taeao i luga o le ta polokalame. O le manaia o lea ua mafai ona fesoasoani nei o tatou tagata. O le faigata e i ai tagata e maua loa i le mai suka pe ua i ai lagona foi lea ua faigata ona aveese le mai. Maua loa le tagata i le toto maualuga faigata ona aveese le mai. A o le manaia o lea ua mafai ona talatala i luga o le ta polokalame, o mea faigata e faafaigofie. Lona uiga, o le faafaigofie la i manatu ma lagona o tagata, o le a mafai ona aveesea le mai lea, pe a faapea e malamalama i meaai e tatau ona tausami ai. Taua foi lea o lau pitolaau o lo o taulogologo ma lau fealuai pei ona e agai atu ai. Ia, a o lea ua manino, o le a i ai le sootaga a le tatou falemai i Amerika, ia aemaise foi le tatou Ekalesia ma le tatou Malo ina ia fesoasoani. Aua o le tasi lea gasegase lau susuga Doctor o lea e mafai o lo o maualuga tele i le tatou atunuu, o le mea lea o le mai suka. Ae a faapea nei la e tausi lelei i meaai, o lona uiga, o le a tele le fesoasoani ma aveesea ai mai ai le gasegase lea i nai o tatou tagata. E moni lelei Tiatia, ae o le taua o le polokalama lea e faasavali nei i Amerika Samoa, O mea uma ia e gaosi ai mea tau taumafa nei, ma mea tau sami nei, e maua i o tatou laueleele. Ia. Ia, o lona uiga, e le tatau ona o tatou toe aapa e toe aumai ni, ni taumafa mai atunuu i fafo auā lea o lo o faatupulaia ai le tele o gasegase i o tatou tagata. Ia, ae peiseai ua, ua tatou faamasani i mea tausami ia e tau o processed food mai i atunuu i fafo. Ia, ma e, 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 e foi lele peiseai ua manatu nisi a faaaoga mea tausami e maua i tatou laufanua pei ua maualalo tele le tou aiga ma le, ma le tamaliiaga o le tagata. Moni. Ae a tausami i meaai ia mai fafo e pei ua siitia i, o, o, o le isi lena faigata o lo o i ai nei. O le manatu faapena o tatou tagata foi e. Ia ae le iloa, ia pe tausami lava le kukama, ia po o le salati fualaau a le tagata. Ia a la e sili na maloloina i lo le tausami ia foi lele, ia e na o le, na o le pisupo se i tulou, ia e leai ma se fualaau e aoga i le tino o tausami, ia ma tele ai le tuaiga gasegase ma oo atu ai isi complications o le mai suka ma le toto maualuga, ia ma aafia ai le fatu, aafia ai fatumaa, fatugao, o le atepili, tulou le faafofogaaga a le atunuu. Ia ma tele isi lavelave, ia ma tigaina ai nai o tatou uso ma tuafafine aemaise foi le au galulue i maota gasegase. Ia, a o mai foi ia e faatupulaia, ia, ona o le lē pulea lelei o taumafa ma tausami e faaaoga. Manaia, faafetai. Ia, faamalo foi ia te oe. A o le manaia o lea foi na fesootai atu nisi o tatou aiga, faapea o tatou o ma paaga i lau tofa, ia a o e i ai Amerika Samoa, tele lau galuega o lo o tautua ai le tatou atunuu. O lea ua tapena atu le tatou faigamalo o le tatou atunuu i le 64 tausaga o le tutoatasi ma lenei tausaga. Ia, a o lea ua foi manino, ia e le i maua se tatala foi le tulaga ua le auai atu ai ia tatou vaa foi ia mai Amerika Samoa. A o le tele lava o faamaumauga faamatalaga o lo o auina mai, ia ua oo i le taimi tonu lava lea lea ua pisi ai tatou i ina i Amerika Samoa i faauuga. Ia, a o lea la ua la toe pigi lava vaa Samoa latou i tatou tuuga fautasi. E moni lelei, ia, atonu e taua foi le tapenaga mamao lea, auā i le faasoa ia ma le Afioga i le Alii Palemia, ia, e i ai le faamoemoe o Samoa i le vaiaso o le aganuu, e foliga mai e le toe faaigoaina le polokalama lea masani ona fai ia Setema o le teuina, ae o le a faaigoaina o le vaiaso o le aganuu ma agaifanua a Samoa. Ia, afai la e fai ai se isi tuugavaa, ae valaaulia ai vaa mai Amerika Samoa i le taimi lena, ia ou te iloa e talafeuga lelei lava. Ae ua tatau loa la ona galulue le Malo o Samoa e tapena le faamoemoe lea ia Setema, ia ona valaau loa lea e o so o se vaa mai Amerika Samoa e fia auai, ia ona maua foi lea o le avanoa, ia e i ai ni sui o Amerika Samoa i faigamea i le tai i Samoa, ia ma mafai foi lea ona mafuta tupulaga lalovaoa mai Amerika Samoa ma Samoa, auā o le uiga ia o polokalama o faigamea i le tai, o faaagatama, e pei o upu o le pese, e masani ai tupulaga. Manaia, ia, lea ua tapena, o lea ua ese ia vaa ia le a alu i le foisipuni, ese vaa ia le a alu i momo foi laau, 50,000, 40, 45,000 le isi manumalo, ia, o ni tamai faailoga. Ia faapengei le faakakaiga la o le vaa lea matou mai Salafai, tolotolo tamauli. A sau nei la ae mua le vaa i le foisipuni, koe mua i le foi laau, ala, a, ua, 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 ua lelea ipu, lelea kalika, lelea ma le seleni tele ua mauti. E malo loa ia, e malo loa le tolotolo tamauli lea foi. Tuuga fautasi lea i vaega ia e lua. Lona uiga e laki si, e i se pasese e avele i Samoa i Savaii. Ia, o, o silafia tiatia o tatou ma ne e pito i Savaii. I, i. Ia, e lagolago le tatou sa o le tolotolo tamauli aua e pau lena o le sui o fautasi mai foi lele mai Salafai. Ia, a o matou ia sa matau ma, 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 ma Falelatai, so tulu ma Manono ma aiga i le tai. Ia, o lona uiga. Ia, e le mafai foi ona, ioe, ona o ese lagolago ia le faamoemoe o le telefoni o le Vainuu, ia ma, ma vaa mai aiga o le tai. Ia, ma e, e, e le mafai lava ona, ona tuese ia, ia lagona na o nai o tatou tagata. Ia e tatou talosia ia, aua o le mea lava lea ua iloa, pe high tech le fautasi tiatia, ia, pe foe sipuni. Ae a le malolosi le auvaa, a, ia, e mua lava le vaa foi lele a tatou lea e fau i le laau fau po o le plywood, a o foe, o foe Samoa. Ia, ona o lea lava tatou te iloa, ia, o le malosiaga atoa e, e faatino ai lea foi faagatama o faigamea i le tai, ia, o le malosi o le auvaa, ia, ma le loto tetele o le auvaa ma le aualo ma alii vaa. Malie. Taualuga le ta faasoa leaga o le ta taimi. Maia sou finagalo i le tulaga o lo o taua ai i le faalavelave foi lea lea ua laualuga nei i le lalolagi aemaise le tatou atunuu o Samoa. Ia, i le mea lea e tulai mai alo ma tamafanau o le tatou atunuu i Vietnam. Ia, a o lea foi e tilotilo atu, o lo o i ai le tele o i latou o lo o o lo o taumasalomia, e le o mautinoa, pei na ona faapea taumasalomia. Ae o le auga o nei mea uma o le aisa, a o le tele o ta polokalame, ta te faasoa i luga o le aisa. A ua matua tele le faalavelave o lea ua tulai mai, ua tau atu ai le igoa o Samoa i le lalolagi. Le isi vaega lau tilotilo i ai i lea foi mataupu, ua vaavaai, ua faigofie la ona feoai tagata i le taimi nei a faapea la seki mai o alu atu ai Samoa ua faafaigofie ona tupu faalavelave. O le a sau lagona i ai? A o le a foi sau silasila ma sau tilotilo i Amerika, faatusatusa i Amerika Samoa, ma le mea o lo o tulai mai i nai nei foi alo o le atunuu lea ua fai ua malaga ai ma faaoo le oti. Ia, o se a o le Samoa foi. Ia, moni lelei le faasoa Tiatia, o le popolega lena ma le atugaluga ina ua faatupulaia mataupu e aafia ai o tatou tagata i Samoa i fualaau faasaina, aemaise lava ia ia fualaau matautia e pei o le cocaine, o le aisa, ia ma isi fualaau foi e faatulagaina o fualaau mamafa mo tatou tagata. Ia, aua e pei ona lausilafia e le atunuu, so o se mea lava e i ai fualaau faasaina, e maua ai laau malosi. A o le mea sili la ona ona tele ma ogaoga lona lona aafiaga, ia o i latou e faaaogaina ia laau malosi. Ia, lea la ua tatou vaai ai, ou te faafetai o lea ua tupu le mea lea, ia, e tau mai ai le tatou atunuu, e tatau ona tatou tuutuua ai, Matagaluega o le, o le Puipuiga o le Saogalemu Lautele ma malu o le Malo, aemaise foi o pulega a nuu i saofaiga ma, ma pulega a taulelea ma, ma afioaga eseese i Samoa, ia e tatau lava ona mataituina ia mea faapea. Aua o le isi na vaaiga tiatia e faigata ai le mataupu lenei i Samoa pe afai e toatele tagata e, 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 e le tagolima. Aua o le taimi lava e faalala ai loa le tupe tele e faatino ai le fualaau faasaina i lona gaosiga ma lona tufatufaina, ia faatino solitulafono o le o le faamuta o le soifua o le tagata, ia po o le tagata valeina o se tagata, ia e oo lona talanoa i tuaiga tupe e faatino ai mea nei, e faigofie ia na talia e le tagata la e le tagolima ma le maua se tupe. O le tele la o taimi, ua sili atu i tagata le, le mea foi lele o le milionea overnight, lona uiga o le, o le manao e, e milionea foi lele e tasi le aso. A, a ua le taua ai la ia te ia aoaoga a matua ma value system a tatou Samoa e aoaoina ai fanau a Samoa i le mea lea o le faaaloalo, o le pulea lelei o le tagata, o le alofa i le isi tagata. Ia lea la ua tatou vaai i le taunuuga o, o, o aafiaga nei i Samoa. Ia, o le a tauauga sese atu ai ma le ta polokalama o le lē faafaigofie o mea faigata, a o lea o le a faafaigata e tagata mea faigofie. Ia, ia. Ia, ma o le, o le vaega lena e, e taua o lea ua, ua tupu i Samoa. Ia, ma ua tatau ona vaavaai le Malo e toe siaki pisinisi ia e fai i Samoa ia e aafia ai tagata mai fafo. Aemaise lava mo mea o corporations, o faiga faapaaga, ia, o, o pisinisi foi ia e aofia ai ma isi tagata, e tatau ona matua saili ia backgrounds o tagata nei e fai paaga ma tatou tagata. Aua o le mea la lea e tupu, ia, e toso ai faapagota o taua o tatou tagata, ona o le malosi o le tupe e faalala, ia, ma mafai ai ona seetia o tatou tagata ma agai loa la i le ituaiga mea lea. Ia, Ma ou te le i faateia tiatia ina ua ou faalogo i le, i le tala ma, ma maitauina mai Amerika vaaiga o, o mea ia na tutupu. Ia, ma e, e tatau ona tatou puipui malu i aafiaga o nai o tatou fanau. Ia ma e tatau foi ona fai le tiute faamatua, fesiligia fanau i galuega o lo o feagai ai, aua e pei ona fai atu, a oo loa ina tali le tagata i le manaoga o le tagata e le tagolima ma, ma manaomia le seleni e faamalio mai manaoga, o le a lava le mea e fai atu ai le tagata lea o le pule o se kamupani, ia, e faia lava. Ia, a o le mea sili ona, ona, ona ogaoga, o aafiaga i ai a tatou fanau. Ia lea foi la ua tatou vaai i le galuega a Ausetalia lea na fai i aso nei e lua talu ona tupu le mea lea i Vietnam. Ia. Ia, e matautia. Ia, ma ua amata ai ona ou malamalama i nisi foi o tagata ou te masani ai i Ausetalia na aafia i solitulafono o mea nei o kengi. Ia, ona e ta te malamalama foi i le tulaga foi o mataupu faapea i Amerika. Ia. Ia, e peiseai la ua mou malie atu ia, ia mea ia o faiga kengi i Amerika, i kengi foi a tagata Samoa sa i ai i California ma isi sitete o Amerika, e pei ua amata ona mou, ua, ua mou ese, ua amata ona atamamai tagata, ma malosi le galuega a leoleo ma malu o le Malo. Ia, e tatau foi la ona lava tapena nai o tatou uso ma tuafafine i le Matagaluega o Leoleo, ua tatau ona i ai ni tagata e aotauina ma malamalama i ituaiga suesuega e aafia ai ia, ia mataupu faapenei, ia ina ia malu ia ma, ma saogalemu lo tatou atunuu. Aua le faia tiatia, a oo ina saofaafi, tulou a le faafofoga a le atunuu le mataupu lenei i Samoa, ia ona le faigofie loa lea, ona o lea la ofi mai aafiaga mai fafo e lamatia ai le soifua o tatou tagata ma le nofo leleia o tatou tagata i Samoa. A, Pau, na i ai se mea faapea na tupu muamua i Amerika Samoa? I ai se mea faapea ua tupu i Amerika Samoa? E leai lava ni mea faapea e tutupu i Amerika Samoa. A i ai lava ia, ia ni mea e tulai mai, o mea foi ia o osofaiga leoleo i, i tagata foi e, i mataupu o le faaaogaina o le maluana, o le totoina o le maluana. Ia, sa i ai foi la ia, ia mataupu foi ia na aafia ai foi nai isi tagata sa masalomia i le, i le aisa. Ia, ae ou te le faalogo lava i, i inei e tupu ai ni mea faapea. Ia, atonu e pei ona fai atu lau faamatalaga, ia, a oo ina tulaga lelei se tamaoaiga o se atunuu, e faigata foi la ona faatosina tagata e o e e faatupu faalavelave i isi tagata ae totogi tupe. Ae o le mea lena e ala ai ona sasao faaafi le mataupu lea o fualaau faasaina i Samoa, ona o lea tatou te iloa, e tele aiga i Samoa e maualalo le tamaoaiga, e le natia le mea lena. Ia. Ia, ma e faigofie la ona tosina pe a oo ina o atu tagata ia e faataua le fualaau faasaina, tauanau tagata e le gata o le faaaogaina, a o le tilivaina ma le tufatufaina o fualaau faasaina e o e faatau. Ia, ma o le faigata lena. Ae afai a tatou te galulue faatasi e tuutuuai ai, ina ia aua ne i toe i ai se fualaau faasaina, aemaise lava ia le, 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 le cocaine ma le, ma le meth, po o le aisa. Ia, ona faigofie loa lea o le tatou galuega e pei ona faailoa atu. A leai se fualaau faasaina, ia, e leai ni laau malosi, ia e leai foi la ni tagata e faa, e faatupu faalavelave. Ae so se taimi lava e i ai fualaau faasaina i so se nofoaga, e mautinoa, ia, maua laau malosi, ia ma ese foi lagona o tagata, aua o isi tagata ia e faia ia, ia ituaiga gaoioiga ia faatupu faalavelave ma faamuta le soifua o tagata, o tagata ua matua aafia o latou mafaufau, ona o aafiaga o le tagofia ma le faaaogaina o fualaau faasaina, e le o toe sao le mafaufau. Ia. Ia, a o aafiaga la, ia, e aafia ai ia nai o tatou aiga pe a oo nei, ia, ina malosi le faatinoga o ia ituaiga faiga ia tatou te vaai ai, lea, lea foi la lea ua tatou vaai ua tupu i Ausetalia. Ia, ma e tatau foi la le tatou community o nai o tatou tagata Samoa i Ausetalia po o fea lava le, le, le aai ma le, ma le sitete, ona omai faatasi ina ia faia se fofo i le mataupu lenei. Ia, ma ia mautinoa e aumai faatasi fanau, saili fanau, fai ai le fautuaga, ia, ma ia aloalo ese mai vaega faapea lea ua tatou molimauina. Aua le faia se fofo, ma tuai na fai se fofo i le mataupu lea, ia, e tele lona aafiaga nei o tatou fanau, aemaise fanau lea o lo o malaga atu i Ausetalia, ia o fanau foi na soifua ma ola ae i Ausetalia po o fea lava le atunuu, ia talosia ia i ai se gaoioiga e mafai ai ona fesoasoani ia i latou, ia ma faia le fautuaga e tatau ona i ai, ia mo fanau. E foi isi taimi tiatia a faaletonu le tamaitiiti Ausetalia ma Niu Sila e aumai Samoa. Ia, E pei se i aumai e faanofo vaavaai ai se i toe tautapena, timata le upega ma toe tapena le soifua. Ia, aumai la tutupu mea ia i Samoa. Ia, e u na le toe aumaia fanau nei a le atunuu e masani ona aumai Samoa. Ia, aua e faapena foi nei Tutuila e i ai le tamaitiiti e faalogata i Amerika e aumai nei Tutuila e i aiga i Tutuila e tapena ai. Ia, ae o lea lava ou te iloa, e i ai lava metotia nei o tatou tagata i Tutuila, ia Amerika Samoa faapea foi Samoa, e fesoasoani i fanau pe a oo ina aafia i mataupu faapea. Ia, ina ia maua le fesoasoani mo i latou. Malo faafetai. Manaia tele lau fesoasoani. E ese foi le taua o le vaega a o tutupu mai faalavelave i le itu o le kelope a o nisi foi o alo ma tama fanau o le tatou atunuu, aafia atu ai ma tatou i Samoa. Ona o le ta taimi, lalafa atu ia i lau tofa, lau susuga foi le fomai. Ia, se vaega mulimuli o le ta polokalame taualuga ai le ta faasoa lenei taeao, a ua faafetai tele lava, ia, i lou titi, i lou agalelei, ia ma lau fesoasoani. Aemaise foi o lau agai atu e saili malo, aua lava le manuia o tatou tagata, e ala i le tatou faamai o le suka, toto maualuga, sailiili manuia ina ia foia nei mai i totonu o le tatou atunuu. Ae lalafa atu ia ma le agaga faaaloalo. Ia, e tasi lava le tuualalo ma le fautuaga a Tiatia o faafofoga mai le tatou atunuu, aemaise lava ia nai alo ma fanau. Afai lava e vaaia se mataupu foi lele e iloa e ono afaina ai le soifua, o le faatauina o fualaau faasaina, pe vaai se laau malosi, pe vaaia foi ni tagata e i ai ni uiga e iloa ai ono lamatia ai le soifua. Ia, e le tatau lava ona nofonofo, e tatau ona tau i se tagata matua, ia faafesootai le Ofisa o Leoleo, ia pe talanoa foi i tagata o aiga ina ia mautinoa, ia e oo le mataupu lea i le vaega o le puipuiga o saogalemu lautele, ma fai ai le fofo. Aua ou te iloa, ia o lea lava sa tatou matauina ia nisi o mea ia e tutupu i Samoa, ia ae e gugu isi e le manao e talanoa ai, ae faatoa talanoa la, ia ina ua tulai mai, ia a o le faalavelave, ia e fai si tuai. Ia, ae o le fautuaga lena mai le ta polokalama i le taeao nei, ia o a ni vaaiga e le masani ma ono iloa o lo o i ai se faafitauli po o se mataupu tuga e ono aliae mai ai, ia faatalatalanoa ma saili se vai fofo. Ae faafetai tele Tiatia mo le avanoa, ia faafetai foi i le galuega o lo o tautuaina ai le tatou atunuu e auala mai i le taulogologo o Samoa i so o se nofoaga. Ia faafetai i le pulega a le Leitio Samoa, ia aemaise o outou uma, ia o lo o galulue ai le faatinoga o lea auaunaga ma lea tautuaga mo le tatou atunuu. Ia, ae mai Amerika Samoa, ia manuia tele ia le tapenaga o le faaiuga o le vaiaso, ia aemaise foi latou e malaga i Samoa i le faamanatuina o le 64 tausaga o le Tutoatasi o Samoa, ia agalelei le Alii i faamoemoega uma, ia ma ia maua le saogalemu, ia a o i ai i aso fiafia, ia o le tatou Malo i Samoa. Ia, matou malolo atu Tiatia, faafetai tele i le matou avanoa, ia soifua ma ia manuia. Malo faafetai, faafetai mo le faasoa manino, faasoa alofa mo le malu o le tatou atunuu. Manuia foi le faaiuga o le vaiaso. Ia, manuia foi ne i te i ua e toe malaga atu i le faamanatuina o le tatou Tutoatasi. Faia ia oe ma sui o le ta polokalame, momoli atu ai a ta alofaaga ma ta faamanuiaga i le 64 tausaga o le tatou atunuu faamanatuina mo lenei tausaga. Manuia faiva alofilima, lau susuga i le fomai. Ia, tatou toe feiloai i le vaiaso fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Soifua ma ia manuia. Ia, soifua ia. Ia, soifua ia. Ena, na ua maea foi ia nisi o tatou polokalame, aemaise le auaunaga ma le tautua a le susuga i le fomai pei ona i ai lenei taeao, matagofie foi le faasoa mai, ia, o le tatou polokalame lenei aso mo tatou. O mea e faigata, e faafaigata, e faafaigofie i luga o lenei polokalame. Ia, e te malamalama ai foi le faasoa ma le tautua ma le auaunaga a le susuga i le fomai, pei ona i ai ia le tautua ma le auaunaga a le tofa ia Pau, Dr. Roy Ausaki. Tai mo le uati tatou le itula 12. Radio Samoa. 105.3 Amo. Usi mai a lau faafofoga, o le faaopoopoga foi lenei o Tala Fou mai Samoa, auina sao mai mo oe e lau leitio faalogologo, le Radio Samoa 1593 AM. Ou te faatalofa i lo tatou atunuu, ua tatou taunuu mai i le faaiuga o le vaiaso, usi maia lau faafofoga. A o faagasolo ai pea suesuega a leoleo i Samoa, lea o lo o galulue faatasi ai ma le nofoaga autu o galuega faaleoleo i le Pasefika o lo o i Apia, e mataituina faiga solitulafono faava-o-Malo i le sailia o ni sootaga o nisi i Samoa i le faalavelave i le atunuu o Vietnam e pei ona tuuaia ai ni alii talavou o le tatou atunuu. E toaono tagata ua taofia ona toe faaaoga latou teugatupe i faletupe faapisinisi i Samoa. O lea taofiga ua faia e ala i se faatonuga mai le Kovana o le Faletupe Tutotonu o Samoa, e mafua i se manaoga mai leoleo ma i latou o lo o feagai ma ia suesuega. O ia tagata e toaono e pei ona faailoa i le faatonuga mai le Faletupe Tutotonu, ua aofia ai tagata e toalua e umia tusi folau Niu Sila, toatasi le tagata e umia le tusi folau Amerika, ma le toalua e umia tusi folau Samoa. O le isi toatasi e leai se tusi folau. O le manaoga o leoleo ma e o faia le suesuega e taofi ona toe faaaoga teugatupe e ia tagata ona o lo o suesue sootaga o i latou i le pisinisi o taavale totogi pe a fia faaaoga lea e taua o le Unalei Car Rental o lo o i Vailoa Faleata. O lea pisinisi e le i leva ona tatala ma o se pisinisi o taavale taugata ma anagata ia ma ua faaalia i ni molimau e taugata foi le totogi e faaaoga ai se taavale e tusa lea ma le $1,000 e faaaoga ai i le aso. O se alii sa vaaia ma faagaoioia lea pisinisi, ua taua i lipoti na taofia e leoleo lona tuua o le tatou atunuu i le Aso Lulu o le vaiaso nei. O molimau ma lipoti ua faaalia ai o lea tagata na aveesea mai se faigamalaga a le Air New Zealand i le po o le Aso Lulu. Ma ua faaalia foi e le molimau na faatino le gaoioiga a leoleo ae ua sauni le vaalele e tuua le malae vaalele faava-o-Malo i Faleolo. O se tasi o vaega o suesuega a leoleo o lo o faagasolo, na faasalalau ai le ata o se alii Asia sa galue i lea pisinisi ona o lo o manaomia mo suesuega. Peitai o le ata na faasalalau e leoleo, na tali i ai lea tagata ma ia faailoa i luga o upega tafailagi, o ia sa agai i le ofisa o leoleo ma fesiligia ai o ia. Peitai ua na le iloa le mafuaaga ua faasalalau ai e leoleo lona ata, ae na ia faailoa i ai o le a lagolago i suesuega uma i so o se itu e manaomia ai lana fesoasoani e leoleo. Ua teena foi e lea tagata o ia o se tagatanuu o Vietnam, ae o ia o se tagatanuu o Amerika. Ua faamama le suafa o le Minisita o Faamasinoga, a o le sui faipule o Aana Alofi Numera 1, le Tofa Fesolai Apulu Tusiupu Tuigamala, ina ua faaleaoga e le Faamasinoga moliaga e lima o faiga faaalatua e fesootai lea i faatosina o le palota tele ia Aukuso o le tausaga na tea nei. O le faaleaoga ai o ia moliaga ona o le maea ona fofoga o mau ma silasila i ai le Faamasinoga, na taunuu ai le Afioga i le Tamaitai Faamasino, le Afioga Alalatoa Rosella Papalii, i lana faaiuga ua le mafai e mau a le na tagi, le Tofa Ulugia Matau Matafeo, o se matai o le afioaga o Vaiusu, ona faamalieina le Faamasinoga. Faaalia e le Tamaitai Faamasino, o lana silasila i moliaga ma mau na tuuina atu, e matua leai se anoa mai le silasila a le Faamasinoga o ni faufauga e aafia ai taaviliga o polokiki. Momoli atu le faafetai i lou itumalo, paia i aiga ma tapaau, i la outou tapuaiga aua le faamoemoe. Ia, malo tapuai, faafetai le tapuaiga, ia o lea ua iu manuia le faamasinoga. Ia, viia le Alii, faafetai i le Alii o lea ua taunuu lenei faamoemoe. Ia, e moni lava le mea e moni ma le amiotonu. O le sailiga lea e pei ona i ai le faamasinoga i lenei aso. Ia, faafetai i le tapuaiga ia te outou le paia i aiga ma tapaau. Ia, o se tala lea i lenei vaega o le aso. Faafetai mo le tapuaiga. Se taimi foi tatou toe feiloai. Ia, viia Lona agalelei. Tasi lava lau fesili Fesolai, o le finagalo o le Faamasinoga lea na aumai nei i le faaiuga, o moliaga ia na aumai i lana silasila, ona e le malosi mau na aumai. pe ni taupulepulega e aafia ai faiga faapolokiki? Ia, faafetai lava mo le faafesili. O le agaga maualuga ia te au, ou te, ia au lava ia e ese lava ou lagona ma lenei faamoemoe, ou te le iloa po o le a le mafuaaga na aumai au. E leai foi sou lagona ou te faatautee i tagata ma ae ia au ia ou te tilotilo foi lele, ou te le iloa po o le a le mea na ou sala ai, a ua aumai molitu lava au i le faamasinoga. O le mea lea e sili ona le manaia i lau vaai, ia, o au o le Minisita o Faamasinoga, a o lea ua toe omai le matou nuu toe momoli mai au i le faamasinoga. E pei o mea ia e lagona ai le vaivai o le loto ma le mafaufau, ona o lau Matagaluega. O le mea lea, ia, ou te faamagalo. O a ni faaletonu, ia ou te faamagalo i nisi foi o lou itumalo, ia ae faafetai i lou itumalo tapuai ma le lototele. Faafetai lava le latou faaeaea, lea ua aumai le latou faamuamua ia te au, e fai au ma sui o le itumalo aua lenei Paeaiga. Se finagalo o le Afioga i le Minisita o Faamasinoga, o le sui faipule lea o Aana Alofi 1, le Tofa Fesolai Apulu Tusiupu Tuigamala, ina ua maea ona lau le faaiuga a le Faamasinoga. O moliaga na tuuaia ai le Minisita na suesueina o se tagi o moliaga o faiga faaalatua i aiaiga o le Tulafono o Soligatulafono. Ma sa finauina e avea ai ma i tua leoleo, e se loia e galue i le vaega o Ofisa Loia Tumaoti. Sa tapuaia taualumaga o le faamasinoga e nisi o aiga o le Minisita faapea nisi o matai o le itumalo palota o Aana Alofi Numera 1. E toaono tama fanau o le tatou atunuu ua faaiuina le taumafai i aoaoga i Iunivesite ma ua maua faailoga i le tomai faaloia o lea ua faaulufale atu nei ma ua talia i galuega a le Faamasinoga Maualuga a Samoa. O le Iunivesite i Aukilani i Niu Sila faapea le Iunivesite o le Pasefika i Fiti na aoaoina ai i latou e aofia ai alii e toalua ma tamaitai e toafa. O le Aso Tofi se sauniga faale-faamasinoga na faataunuu ai a latou tautoga ma latou tautino ai o le a faia le mea silisili i le faatinoga o latou tiute faaloia aemaise o le tausisia lea o le taiala o galuega faaloia e tautua ai le atunuu aemaise o le faamasinoga e ala i le faamaoni ma tausisia ala o le Tulafono. O loia e toaono na faaulufale ma talia i galuega a le Faamasinoga Maualuga a Samoa, o Aidan Michael Afamasaga Soonalole, Sanita Sushil Sharma, Siniva Leleimalefaga, Jenny Matautia, ma se alii ma lona tuafafine, o i laua ia o Puleia Tanielu ma lona tuafafine o Hosana Fuarosa Tanielu. O le alii loia ia Aidan Michael Afamasaga Soonalole, o lo o tauaao i le faaiuga a le Iunivesite a le Pasefika, lea o lo o faia i le Aso Faraile o lenei vaiaso i Samoa, lona faailoga tikeria o tomai i le Tulafono, na faamanuiaina ai mai lea Iunivesite ma ua avea ai nei ma loia faauuina. O lea ua faailoa e le Taitaifono o le Komiti o Tuugavaa o le Faamanatuina o le Tutoatasi i le vaiaso fou, numera o le a faatulaga ai sa i le vaega o tuuga e faaaoga ai foe Samoa po o foe laau ma le tuuga e faaaoga ai foe sipuni. O le Aso Gafua le aso 1 o Iuni i le tuuga o foe laau, lea e tausinio uma ai fautasi e ono. O le laina muamua ua faatulaga ai le fautasi mai Salua Manono Tai, le fia tau i le vasaloloa. Tolotolo o Tamauli i le laina lona lua, sosoo ane ai i le laina lona tolu, le fautasi o le telefoni o le Vainuu, o le sa o le malu o Samoa i le laina lona fa, laina lona lima o le Apia Maroon, ma le fautasi o le Little Rinna i le laina lona ono. I le tuuga o foe sipuni ua lima sa o le a tausinio ai, lea ua faatulaga i le laina lona lima, o le a taoto mai ai le sa o le telefoni o le Vainuu, laina lona fa o le fautasi o le malu o Samoa, laina lona tolu, tolotolo o le Tamauli, laina lona lua o le Apia Maroon, ma le laina i le numera tasi, o le sa lea o le Little Rinna. Ua faailoa ai e le Taitaifono o le Komiti o Tuugavaa, le Afioga i le Sui Komesina o Leoleo, e $50,000 le faailoga tupe o le tuuga fautasi e faaaoga ai foe laau, ae $45,000 le faailoga muamua o le tuuga fautasi e alo i foe sipuni. O lea ua molimauina e le o toe alo tamala tapenaga a kapeteni ma auvaa uma ua sauni mo faaaga tama i le tai o le tatou sisigafua i le masina fou o Iuni. Manuia le faaiuga o le vaiaso i lo tatou atunuu. Soifua. Puipui lou aiga i le tau malolo. Aua e te faatali. Faatonu nei loa lou tui o le fulu. Afai ua 65 ou tausaga pe ova atu, pe maua oe i se gasegase tumau, maitaga, po o maua foi sou alo i se gasegase tau manava, e mafai ona faia fua lou tui o le fulu. Tagai ane i le upega tafailagi bookmyvaccine.health.nz e vave toe faigofie. Mo faafesili ma nisi faamatalaga, vili mai le Vaccination Helpline 0800 28 29 26, 0800 28 29 26, po o le fono 0800 366 648, 0800 366 648. E sili le puipuia nai lo le togafitia. Fai nei loa lau tui o le fulu. Talofa lava, o le siufofoga lenei o Samoa, le Radio Samoa. A Chic Homes Limited. O le taimi muamua lenei ua mafai ai ona rent to buy. E i ai sau KiwiSaver money nai aitalafu. E mafai ona matou fesoasoani. O le finance e mafai ona amata mai i le 5% le deposit. Faatau sao mai i latou e fausia fale. Faigofie ma vave. A Chic Homes Limited. Faafesootai mai loa Shemaima i le 021 277 0859. 021 277 0859. A Chic Homes Limited. Amata i le aso mo se taeao manuia. O tausaili se sa mo lou aiga, po o tausaili sau masini tutua pei o le Hilux ma le Ford Ranger. O le auaunaga a le Car City e faafaigofie mea uma. E te alu ma lau taavale, ua e malie atoatoa. Talia le totogi vaiaso, lua vaiaso, pe masina foi. Tuu atu lou faatuatuaga i le Car City, tatala 7 aso, Tuatusi 71, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni 277 6757, 277 6757. O e sauni malaga i Samoa, manatua loa le Moana Rentals, o lo o faagasolo lana faapitoa e 20% pe a e faaaogaina so o se taavale i le masina atoa o Me. E mafai ona piki le taavale mai le malae vaalele i Faleolo ma Fagalii, faapea lo tatou ofisa autu i Alafua, pe momoli atu foi i le faletalimalo o lo o e faamautu ai, a i ai aiaiga faapitoa. O lo o i ai a tatou insurance cover e te filifili mai ai ina ne i tupu se faalavelave ae o lo o i ai le faamama avega. Manatua o lo o i ai le tatou account i Niu Sila, pe lafo sao foi i le Moana Rentals e faaaoga ai le Pacific Easy, pe faaaoga foi lau credit card e totogi ai lou sa. Mo nisi faamatalaga valaau le Pacific Easy i le 0800 000 166 po o numera masani i Aukilani o le 276 7974 ma le 276 7984 ma talosaga e transfer oe i le Moana. Pe asiasi ane i le tatou Facebook o le Moana Rentals po o le upega tafailagi o le moanarentals.com. Moana Rentals, o lau paaga e taitoluina oe a o e malaga asiasi i Samoa. E te silafia ua tatalaina nei le Sandbell mo lunch ma dinner buffet. Amata atu i le aso Lua, 5 o Me, 2026. Lunch, amata atu i le afa 11 seia paia le 2. Dinner, amata mai le aso Tofi mai le afa o le 5. Afai la o tali ni au malo, ua ua fia faailogaina foi se aso faapitoa, afifio mai ma tala mai a ao. 99 Atkinson Avenue, Otahuhu. Po o le faafesootai mai i le 259 4400 po o le 027 206 9021. Radio Samoa. Le ua tule mai le tepa le uati 14 minuta tea le itula 12. Tatou tala fou, tatou tala mai Samoa pena e faafofoga mai i ai lenei foi taimi o le aso. I lona toe faasalalauina i lenei aoauli. Aua te popole pe faapea na misi ia te oe lenei foi taimi. O le a mafai ona toe tuu atu ia te oe le tali itula e 7 i le afiafi nanei. Ia na e toe faafogafoga foi lea i tatou tala i mea o lo o tupu i totonu o le tatou atunuu. Faamalo atu le polokalame le toatele foi o le tatou atunuu o lea ua agai atu i malologa. Ia e malolo atu i aiga o falefaigaluega, nisi o i latou e malolo atu i totonu o faleaiga. A o i latou lava ia ua leai se seleni e malolo lava latou i totonu o latou kamupani. E ia se isi mea sili, o le igoa o le kofi a le kamupani ia. Ae matua tumu le pusa aisa a le kamupani i le fagasusu. E oo i mea faiti e felagolagoai. Pau lava le mea ia maua sina fasi falaoa e tulei ai. Ia maua foi sina $1. Pe sina $2.50. Ia le alaa mai ai i ina le fale falaoaga e sosoo atu, maua atu ai lau falaoa umi foi lea. Ah, e. E vevesi mai ia lako vaemoa ma lako chips ae popo atu la oe falaoa umi. Pigi a le tama ngā ma le kofi a le kamupani. O va ui, ah, e le afi ke au lia le ongo le afi. E vaivaiga mo le tatou atunuu, afa le itula 12 la tatou see le tatou leolilo. Leolilo e 250 tala. Tatou leolilo na le la i ai mo lenei vaiaso. Lagolago malosi mai le auaunaga ma le tatou faleoloa, tatou faleaiga o le Tuisamau. E le latou tautua le Manhattan, tele o faamoemoe. Fuafuaga faleaiga, o faaipoipoga, aso fanau, o maliu, o a faafuafuaga tetele a le tatou atunuu, aua te popole. Na ua i ai le tatou faletele na le Manhattan, ia e fai ai tatou polokalame, e le tau vevesi fua i se faaili, na foi ma le tatou faaili e faanofo filemu ai oe. Tuu mai la i gasesega, o maua ma le taumafataga. Pau lava le mea ia oe o la o lou laei mama. Pau lava le mea ia oe o lou laei mama. Fai ma lou sei, vali ma ngai ou foliga. Faauumi ma ngai ou seevae. Ia na e alu loa laia le polokalame na e te iloa e te agai ai i le tatou Manhattan. A o le tatou faleaiga la ina i fea i tatou i ina i Avondale. Tele o tatou gasesega na i ina le tatou faleoloa a le tatou Tuisamau. Maua ai taumafataga eseese, aemaise foi ia taumafataga aua le malu o le taeao. Aso Sa alu le lotu. Leai se mea tau popolega lou sau ae kifa i ngā. Faatau le toanai a le aiga. Afa la le itula 11 see mai le tatou leolilo. Lagolago malosi mai ai le tatou Tuisamau Manhattan ma le tatou Tuisamau Bakery. Faamalo atu le atunuu i latou ua le maua foi le malologa ona o le pisi foi o galuega o lenei aso. Musika moe. Toe faamalo atu nei tama tina matua mo tamalawa. Faafetai le mafuta mai. To mai le timu ua latou feinu I lo le fiafia luelue le siusiu E genogeno matamaua fonifoni lona isu. To mai le timu ua latou feinu I lo le fiafia luelue le siusiu E genogeno matamaua fonifoni lona isu. Le au felelei ua felelei ane E ula mea lau a o lau elefane Ma latou mata ua pei lava o ni vale. To mai le timu ua latou feinu I lo le fiafia luelue le siusiu E genogeno matamaua fonifoni lona isu. To mai le timu ua latou feinu I lo le fiafia luelue le siusiu E genogeno matamaua fonifoni lona isu. Le au inu pia ua savavali mai O mata se toe a pa'u mai Le ai o ni latou fano e faalavai. To mai le timu ua latou feinu I lo le fiafia luelue le sikusiku E genogeno matamaua fonifoni lona isu. To mai le timu ua latou feinu I lo le fiafia luelue le sikusiku E genogeno matamaua fonifoni lona isu. 21 minute leo te nei ia le itula e 12. Tatou musika sui fifiloi aua foi le feagai le atunuu i taumafataga vaiaiga. Faamalo atu i nisi o tatou paaga i luga o le tatou Facebook. Taimane Pusa faatalofa atu lenei foi aso, faafetai le mafuta mai, faamalo atu ia Fitisemanu. Ulugia malo le soifua laulelei. Faafouina Tanielu faatalofa atu le tatou pokalame, faamalo atu ia Lisiana Sinta Leaolaga, faatalofa atu Tuna Tuivasiganu, malo le soifua laulelei. Faatalofa atu le pokalame nei vaega o le aoauli ia Taimane Pusa, faatalofa atu, faafetai le mafuta mai. Miu Amosa, talofa talofa lava le faalogologo mai na i Manukau. Stevenson Swaken, faatalofa atu, malo le soifua laulelei. Faamalo atu auaunaga ma le tautua le tatou eveni. Tatou faaloloa ina i Magele, malo faafetai le mafuta mai. Lea o le a tapena tatou mo le faamanatuina o le vaiaso o le Gagana Samoa, saili sou laei manaia i le tatou faaloloa o le eveni. Faatalofa atu ia Selina Siosi i luga o le tatou YouTube. Faatalofa atu, malo faafetai le mafuta mai. Ben Maiava, soifua laulelei, le faatasi mai i Mount Jorasco. Rachel Sifa, faatalofa atu mai ma Wellington. Faatalofa atu ia Lupe Matasila Galu, malo le soifua manuia, faatasi mai ma le aiga ina i Melbourne. I Mora Aukuso, talofa talofa lava. Sina Leo, faatalofa atu lenei taimi o le uli. Ave taavale uma lava lou mafuta mai luga o le tatou alatele, faatalofa atu le usi a Naite. Malo brother, malo foi le galulue. Faatalofa atu le usi a Pesamino. Tasi o ave loli i lenei foi aoauli. Faafetai le mafuta mai. AJ Tauaitua, faatalofa atu. Ioe, leaga o le blues a ia e alu ai luma. Aso sa, aso sa. Le le a fai le sauniga lotu foi lea o le tatalaga o le tatou, o le sauniga lotu lea. Le ua tapenaina mo le tatou sisigafua, sisigafua. O le a fai ai le tatou sauniga lotu lea. Ia ma tatala ai le vaiaso o le Gagana Samoa. E ia la lea ou te iloa o le a tapenaina le fono faufautua. Ia le tatou sauniga lotu lea. Ia faatasi ai ma le afioga o le Konesula o le tatou Malo i le tatou ofisa po o le tatou fale i ina i le Maota o Samoa i Magele. Ae o le a tuu ai foi la ma le tatalaina o le tatou, lea la a tatala faatasi ai ma le tatou vaiaso o le Gagana Samoa. O lona uiga, o le vaiaso fou la, aso malolo le aso Gafua, ae aso Lua loa, faagasolo le tele o polokalame aoga i le faamanatuina o le tatou sisigafua, ia faatasi ai ma le tatou vaiaso o le Gagana Samoa. Pei la ou te iloa o le vaiaso fou, fai le sisigafua tatou i le aso Gafua, ia, ae pigi loa ma tatou polokalame o le vaiaso o le Gagana Samoa i totonu o aoga. Tele a tatou aoga o lea e tapena. Lea ua tapena e, o te, tatou te iloa foi o le vaiaso o le Gagana Samoa o aoga e tele na latou faatauaina. E momoli foi le agaga faafetai ma le faamalo i faiaoga, i aoga eseese. Mai lava i aoga amata seia paia i aluga i kolisi maualuluga ma le tele o Iunivesite o lo o latou faatauaina le vaiaso o le tatou Gagana Samoa. Aso Sa la, a faapea e leai se mea e te agai ai i le afiafi, o le a i ai le tatou sauniga lotu na ou tapena i le Maota o Samoa, aua le tatou faamoemoe i le tatalaina o le tatou sisigafua. Faapea foi, ia, ma le vaiaso o le Gagana Samoa. Faatalofa atu ia George, malo le soifua laulelei, Tapu Taupau, malo faafetai le mafuta mai. Penina Matagia, faatalofa atu mai Sini Ausetalia. Faautu Tanielu, faatalofa atu lenei aoauli. Paul Aiono, malo le soifua manuia lenei aoauli. Ia Chris, Chris Inetua. Faatalofa atu, faafetai le mafuta mai, faamalo atu le faafeagaiga ia Pue ma le faletua, ia aemaise le aufaigaluega uma lava o lo o mafuta atu. Foua Spia, malo le soifua laulelei, ia o lea e faalogologo atu mafuta atu i nei Ranui, Faisi Malulu. Paul MJ Ono, faatalofa atu ia i le tinā ia Tile Ioane, ia o lo o fai lana kuka lenei taimi. Oi, kai māngaia. Whanau filemu pea oi whaafiafiaga ma musika sui fifiloi o le Radio Samoa ma le tautua le fiafia mai. 25 minita te ale itula 12. Tapena mai loa leo ma tatou le tatou leo lilo 250 tālā mo lenei vaiaso. Fesoasoani a le penisini i lalo ua alu luga. Ua atili ai na alu i luga ma le taupā o loto mafaufau. E loka ulu e faalogo atu la psae. E kauga o le petrol. Le pengi singi lākou. Fafo ma le fale se sole. Fasia e eva se sole. Fai se a oi ka pe sala mo pe kumaloa ia mole. Ai, ai. Sole! Move now! Hey, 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 hey! Ai! Yeah, yeah, yeah! Kuli, kuli, kulia, kuli, kuli, fafo se kuli, fafo ma le fale se sole. Fasia e eva se sole. Fai se ao oi ka pe sala mo pe kumaloa ia mole. Ai, ai, ai! Kuli, kuli, kulia, kuli, kuli, kulia, kuli, kuli, kulia, kuli, kuli. Everybody now! Kuli, kuli. Sole! Sole! Move now! Maʻimau sele keike ia ke ʻoe ke pupula mai lou mea kaʻa. E ke le iloa valu o se popo le iloa kuikui o se saka. Le mau maka le fakoka le fai galuega e rasta. Ke masalo e le fekuaʻi ʻoe muamua ma se paʻu papaka. E ke akaaka ea, e ke akaaka kagi, e ke akaaka ke ko lau jano i le ali. E le fuia i vai a e sali. O le mea le ka maua e le fai a vape aku ai la ka kali. Hey! Kuli kuli kulia kuli kuli se amo se kuli fafo ma le fale se sole. Fasia e eva se sole. Fai se a oi ka pe sala mo pe kumaloa ia mole. Oka oka sole lou le popoi lou lava le faamoimoi. Ua laki ke i au se maku ke aluga i le au o le koi. Kai fai mai e ke fōmaʻi koe lelei foi o si o gagu. A o le awa makiko o le vai o e lava o le fōmaʻi magu. E ke kale kale, e ke kale kale lawa maʻi mau pusa apa maʻi mau mafalawa. Hey! Kuli kuli kulia kuli kulia maua se kulia maua le koe ai gagale. O feo ia i lou ula vale. Le kuku sa au mea fai galue ka masia foi a gavale. Kuli kuli kulia kuli kuli kulia kuli kuli kulia kuli kuli. Hey! 29 minuto te le itula 12. Io e fai au kuliga lenei aso. Io e fai mai si au ola lea fai mai a fai mai o le ua pau i le penisini. Ea, ea, ua i kafi ola e, e kai lelei. Fai mai ia, ia sipati, Niue, o lea ua pau le penisini i le Pack and Save i Magele. Oi, ea, ua ka magai. Lelei la tatou ua muamua la e fai le tatou leo lilo. La tatou ua muamua a sao lau make. Ia la tele foi le fesoasoani ia oe i le tatou, le tatou petrol la lea. Ah, fai atu ai foi. Koe la. La faaumi. Ei, ai, ai, ai. Koe faalogo. Faafeoloolo. O le a faaumi. Vai, vai. Kasi, alaku faalua, feololo, alaku faatolu, umi. 250 le tatou leolilo. Faalologa le tatou kamupani o le Tuisamau Manhattan. Tatou faleaiga o le Tuisamau Bakery na i Avondale. Tatou telefoni lea ua tatala. 377 1593. E le mafai ona faaaogaina tatou ia agai mai luga o le tatou Facebook ma luga o le tatou YouTube. Leo lilo, 250 tālā. Hai a o lau kalalea se i fai e kupe ku le fasia vai kupu ai le valea. Se whakari e pila o le ea se whai mai a whalelea i le ea wha le valea se kua i pea a fiki e la asimea. Fiki fiki mai pea se i au la mea se whai mai a whalelea i le ea ngā ele ele se whai whai pea o le fiki e la asimea. Tātou e runga le vala muamua leo lilo, talofa. Talofa. Malo le soifua. Malo le soifua. Ia, o le a lau mate? O, o ngai faikau au kupi. O kupe le faikau. Ia, a whai aku le leo seleni i le bank. A whai aku, a whai aku le kau kakali le loan pe pe kali a pele ai whai mai le faikau kupe. Talofa. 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 Ia lelei, magai, wani magai le leo ke lo sifonga. O le a lau, lau kali? Le pengi ngai ke ngofo ma vilivili o lima. Pengi le te nofo ma vilivili o lima le ai se tatali. Te tau whai mai, talofa. Hello. Io. Ia vai, o pe se kusi whai ngā ma fiafia po se kusi telefongi. Ngā le ke kango whaasolo fo inga le le suenga o lau pepa. O, Nga le o, alu luma alu kua. o le, o le, o le, o le a, o le a, ea? O te kusi foi ngā le pe kusi telefongi. Ia. Kusi ngā le ma fiafia ke le lau pepa. Ngā le ke kango foi ngā le sue ma pe whapa o foi ngā le o lima. Le ai se tamate, se tamate. Koe whalongolongo mai, koe whalongolongo mai, lalak, lalak. Whawheololo. Whaomi. Bye bye. Ia le ngā. Lunga le laina, talofa. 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 Ia, sau le si tātou walau, talofa. Talofa. Yo. O le, o le, o le mole multi black whanga le palaka whanga e kau sei mo koe sulu ko. Le se le tamati, se le tamati wha manaia, manaia. Talofa. Paro se fua. Yo. E le o le pa o me pisi pakeka le pisi pakeka por kukama. Lea? O le pa o me pisi pakeka le pisi pakeka por kukama. Le ai se, se le tamati, se le tamati. 250 tālā, talofa. Talofa. Yo. Talofa, e le o le keyboard ngai omi omi. Keyboard le omi omi le ai se tātou mate. Talofa. Lunga le tātou leina, talofa. Talofa lava tia tia. Malo le sai mai tina. Ia. Ia. Ia, O, la o lau lau, mate. o, o lau sua vai ngai whai. A o kaulanga o le umu a kango foi lele ngā ui ai. Pe Lau muki si muki. e. Ia ngā. Le ai se, se tātou mate. Malaia, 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 talofa. Oi, whamolemole. E, e le o le pepa foi ngai, ke le o le pepa foi ngai le mako e ia me o whangu vai foi ngai 24. Ai Ia. le o le pepa la ngā foi ngai pie malo, ngai ke kanga foi ngai le pie ngā nguki nguki foi ngai le ma. Le ai, le ai, se foi, se foi. Sema le wati le te 26 minuta talo le itula. Tasi lunga le tautua le vene sa mama le pakala me fifia mai. Tātou leo lilo, talofa. Talofa. Yo. Alo le mea ngai kau o le i like. Le o le si ku pe se selu, a o le si ku o le ngai whinga e pila i ia le kaloki. Le ai se, se foi, se foi, se foi. Ai, kala whai se mea se e wala vea fiki fiki ai pea ai ua fia maua se ea. Se whakari e pila e wawea se whai mai a whalelea i le ea wha. 250 tālā. Fiki e la asmea. Se whakari e pila e wawea se whai mai a whalelea i le ea wha. 250 tālā. Pea ala fiki e la asmea. Ale maua ngei koe whaapopo le si 50. Pea kule whasia vai kupu ai le valea. Vai vai ua lofa ia o kou. Vai ke kango a whai aku le mea ke rua e tap tapa ia. Ma apa apa ia kaku se lengi. Fiki fiki mai pea se e wala vea se whai mai a whalelea i le ea. Lunga le tātou leina, talofa. Talofa. Malo na sai mai tina. Ai le o le pepa popcorn ngai kongon microwave. Ngai fiki fiki. Pepa popcorn la ia, ia, ia. O i lei tu konga le microwave a. Ia, ia, ngai kongon microwave ai. Ah. Fiki fiki ko ngare. Le ai, le le se fo tātou tali, se tātou tali. Fiki fiki mai pea se e wala vea se whai mai a. Tātou leina, talofa. Talofa. Yo. E kia, e lo le pepa ke ngofo mangumi. Ea? E lo le pepa ngai ke ngofo mangumi ngumi, po le pe ngai nguki nguki. Pepa lau te tango numi numi a. Yo. Le ai se fo tatali. Tātou leo lilo, talofa. Malo soifua. Soifua laulei, o a mai? E manuia. Seki, o le a lau tali? O le faikokoaga ga kakala ga ga kakala. Kakala le mu ke ua iloa mai le loomatua sa e sola agapo. E le i moe le fali? Ioe. Moe sese? Leai. A ko pau i fafo. Se tali, se tali. Tatou telefoni talofa. Talofa Tiatia. Malo le onosai mai, malo lava le onosai. Ioe. Ia, ia, se i sau. Malo le tautua lenei aso o loto lea i luga telefoni. Loto, ia se i taumafai mai le kopi kogo. Ioe. Ia. Ai, o e iloa atu e i vai vaega e le faatau mai a Pick and Save. Ah. Ia, ia. Ua uma loa la na inu lau fagu vai. E tago loa gugumi le fagu. Tago loa gugumi le fagu. Ah. Tago loa gugumi le fagu, squeeze vaega le fagu faalaitiiti ave recycle. E a, e le o lena. E sese la ia. E, ia sese foi ia. Ia. Alofa atu loto, manuia lenei aso. Faafetai. Hai, a o lau kala leke le iloa se mea la le ua ka fea fiki fiki mai pea. Fiki fiki mai pea me sei au na mea se fai mai a falelea i le ea la ele ele se fai fai pea le au fa malu si mea. Fiki fiki mai pea me sei au na mea se Leo te 23 minuta talo le itula e tasi. fai fai pea le au fa malu si mea. E fai atu ali le leo lilo ali a kou fai mai ali se. Le ko ngu nge o ka kou. O le kaua o kou i o ua ma le valua. O le kaua o kou la salo a. Papala. Fiki fiki ai pea ai ua fia maua se ea. 3 7 7 1 5 3 tatou ai luga leina talofa. Oi, vai. Hello? Io. E le o le mea o le pulumu foi le selu ulu. E le o le selu tamaloa, o le selu fafine. Ea. Koe ngale na e tago le faaau i lalo gifo le selu. E tago olo sologa le i luga laulau. Luga laulau. Ia. Faapea uia le ai valu i luga uku o le lomatua. Fiki fiki mai pea me sei au na mea se fai mai a falelea i le ea nga ele ele se Selu tali, selu tali talofa. Alofa. Yo. Ai le o le ula ngai tago lulu. O le ula le lulu i lalo. I pe se ula, o le ula le ula. Le ai. Se se foi tatou tali. Hai, a o lau kala leke le iloa se mea la le ua ka fea fiki fiki mai pea. Fiki fiki mai pea me sei au na mea se fai. Tatou ai luga leina talofa. Talofa. Yo. Ai le ai le fagu fagu masima foi ke kango vili vili i luga o lau mea ai. Fagu masima le vili vili luga o le mea ai. Ia. Le ai misi foi taua lelei faafetai. Ia lelei, la ka ko singa ka ko musika. Mafaufau, mafaufau. E uma loa le tatou pese, lea ke kakala atu le laina. Maga i o le 250 tālā le tau le tatou leolilo o lo ua i ai. Faaaloaloga le tatou Tuisamau Manhattan ma le tatou faleaiga o le Tuisamau Bakery. Ia lavasai, lavasai. Se i me ke fai mai mafaufau au au fu se unga. Fale piki, fale piki. Fale koko, fale koko. Ma vaai ia le sa faapopo. Ma saupangi popo le weekend ke ua galo. Ofo i lo tama i le le alofa. E tusi mai i tupe i vaiaso uma. E whaalala mai au taulaga e whai o lea. Na lafo foi o le tupe le vaiaso lea. I saoga tupe tai afe o le falesa. Pela e fua i tupe la au o Niu Sila wa ou le lava. Manaia lou atamai ua faailoa. Ai faatoa foi o matua. Na o matupe fai ai le nofo a lou tama i Samoa. Mana o ma. ia lou musu fai galuega ai faatuutuu i lou gata. Ua ou lagona foi o lou le lava ai ona o lou alofa i ou matua. E tau soo mai ea o matua Ai le mafaufau o i le mataga Na ta fai poipole ai ma se mea Tai le mama Te le mafaufau o i lou alofa Na ou au mai ai oe Niu Sila Manu faapenei o fai ma pologa Oe Samoa. Mai silafia lava o lou mativa E te lei alu atu lava i se pogisa Na e au sulusulu atu lava i tua i lou fia faiava. O fea foi lau dagi i lou tama Si ou lea faapusi tau le lanona Ma lau faasamoe tau le matalalo ai faafasa. Se mea ina faigata o mea faapena Se i alolofa ia ma se i soia O mea paia sa lilo au a folasia Le ipu vai ma sua e le toe maua. Le ipu vai ma sua E le toe maua. E oe le tuualofa ma faafiafiaga mo tatou le uli. O vai foi le tatou polokalame. Pisi ma le tatou laina leo lilo 250 tala. Faamalo atu auaunaga ma le tautua le tatou Island Stand Barbecue. Le afioga foi ia Tago ma le faletua ia Julie. Afiafi foi nanei le tatou faleaiga i ina i le tatou flea market i ina i Papatoetoe. Lea ua te avanoa le tatou laina. Oka oka e vale pisi ua mumu faasolo ako ma le auala kele. Talofa. Ia, talofa lau susuga Titia. Yo. A, e le o le apa alamigi na e kago gugumi. Apa alamigi lea, gumigumi. Na e kago gugumi. A leai, se, se le tatou tali, se le tatou tali. A la koe faaemo aku, la koe faaemo aku leaga toatele i latou ia koe fai mai koe faalaku. Faafeololo. Faaumi. Ia vaevae. Nga. Tatou luga lelei e talofa. Malo le soifua. Soifua laulelei, sau taua. Ae le o maso le faleaiga na pao mai. O le a? Maso le faleaiga la e pao. Maso? Ia, la e fulu foi le la pao. La e pao le fuluga maso. I. Leai, se le tatou tali, se le tatou tali, talofa. Talofa tia. Malo le onosai, ah, ia seki mai kāua. Ia le manuia faafetai o a mai oe olu isa le telefoni. Isa, se i kuleiga, se i kuleiga mai 250 nga sa moe. Ke iloa. Ai lo lou kini lima faalele le ke gofo. Lou kini lima faalele umiga e gofo lea vangevange pei faapaō mai faalele le o le gā. Leai la nga ua le ingo ka kini lima. Ea? Nga ale ua le ingo ka kini lima pea pea. Ia, ia, okay. Faafetai Luisa, talofa. Soifua manuia tia. Io, se i sau ka ua po nga ua la laku 250. A, ai le o lau fagu vai fai le bottle shake fai le kongo ai sanga i kango lulu. Lulu, leai misi, misi foi ka ua, talofa. Sau tau. Io. Ai lo malo ngā mu e lulu. Malo ngā mu le, ma fai le ngā mu le i fafo. Le lulu. Le lulu ma. Ngā umu fai le umu. Leai, leai, se foi tatali tina. Luga le tatou valau talofa. Talofa. Io. Ke no ia le pepa nga le pese pepa wrap nga le ia safe ai me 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 kokongo kiwa. Kiwa. Me nga le pe papo nga. Le ai, le ai misi. Le ai, se foi, se foi tatu tatu. La tu atu avanoa e tolu, talofa. Io. Io. O ka pisi ngā kipi. Ka pisi le kipi, le ai misi le tātou leina, talofa. Talofa, tia. Io. E aru se vai koskoso. E a, ua, e aru se vai koskoso. A ula ale pa o. Io, e ngai pa o lo vai koskoso. Le ai, le ai se foi tātou tali, talofa. Hello? Io. Hello, le. Hello? Ia, sano mai tama. Alofa. Ia, sano mai. Ole ole pepa foi ole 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 lumia lo steipa ngai omi omi. Omi omi le ai se foi tātou tali. Ponesi, talofa. Talofa. Ia. O le pao o le o lima nga ke omi ominga me o le o le o le o le computer. Le ai se foi tātou tali. O ma le tātou leo lilo. Tuli tatao mai le aso Faraile o le vaiaso fou 300 tala. Faamalo atu le tātou atunuu. Sa matemate mai lenei foi aso. Faamalulu atu, ia o le tatou leo lilo a lena. Ia o gasaʻi. Tatou ga alualu ai i luga te i ua fiki le laki e. Ia gai faapea mai e kai faafekā ai e. Ia ua ka laki. Toe taumafai mai le vaiaso fou. E mo le tuai faafetai tele lava mo le faamalo, faafetai atu i le pulega o le tatou Tuisamau. Le afioga ia Samoa ma le faletua ia Leisa aemaise le aufaigaluega. I le lagolago malosi o le tatou leo lilo. E ona i le latou tautua ma le auaunaga. Aua le galo ia te oe. Le tautua le tatou Tuisamau, le tatou faletele o le Manhattan, o lo o i ai le tele o avanoa e fesoasoani tele mo tatou. Ia, so se faamoemoe tetele aiga, ekalesia, faalapotopotoga, aua ne i misia. O lo o i ai ma le tatou faaili faafiafiaina oe. Tatou taumafataga, tatau le fesiligia le tautua a le tatou faleaiga. E foi la ma le tatou faleoloa i nai Avondale. Tele tatou gasega aua le malu o le taeao faatasi ai ma le aoauli. Oo atu foi le afiafi maua le taumafataga mo ma le aiga. Toe 12 minute ona tā leo le itula e tasi. It's easy for life admin to slip down the list. So, we're politely interrupting this show to remind you that winter immunisations, including flu, are available now. Let's get them sorted at bookmyvaccine.nz or ask your healthcare provider. O tausaili se sa mo lou aiga, po o tausaili sau masini tutu'a pei o le Hilux ma le Ford Ranger. O le auaunaga a le Car City e faafaigofie mea uma. E te alu ma lau taavale, ua e malie atoatoa. Talia le totogi vaiaso, lua vaiaso, pe masina foi. Tuu atoa lou faatuatuaga i le Car City, tatala 7 aso, Tuatusi 71, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni 277 6757, 277 6757. Mom, Dad, a sea e e te lua pisa so'o ai. E fea e alu so'o i ai, Mum? E fa'aalu ai tatou tupe. Ua te le lava. Le lua misa so'o i o'u luma o masini poka. Ua mafua ai le vevesi o oulua. Ai fa'afofoga fo'i. Valaau le auaunaga a le Mapu Maia i le 0800 21 21 22. Talatalanoa i ai, faasoa lemu i ai, e maua ai lo oulua fiafia. 0800 21 21 22. I love you, Mum. I love you, Dad. Mo tapenaga o faamoemoe tetele, faafesootai le Lux Tent Rentals. Maua faleie, nofoa, laulau, stage ma isi. Vili mai loa Sartaj Singh i le 022 510 5923. 022 510 5923. Luitau mo le aso. Faaopoopo e le Atua manuia o Iosefa. God adds blessings upon Joseph. Kenese lona mataupu e 41, a o lona fuaiupu e 40. E te pule oe i lo'u aiga. O lau lava upu foi e pulea ai lo'u nuu uma. Na o le nofoalii ou te sili ai ia te oe. Faaopoopo e le Atua manuia iā Iosefa. God adds blessings upon Joseph. Na aga leagaina e uso e 11 o Iosefa, si tama o Iosefa, ona o ana miti, ona o le finagalo paia o le Atua, na valaauina faapitoa ai o ia e fai ma faaola mo lona aiga. Na lafoina si tama o Iosefa e ona uso i le lua maualalo ina ia oti ai. Peitai, fai mai le tala, tō ina aʻe e le Atua Iosefa mai le lua maualalo ma manū e oti ai, ae faatūina i le papa maualuga o le nofoalii o le Malo o Aikupito. Fai mai upu a Farao ma lana faamanuia iā Iosefa, Iosefa, e te pule i lo'u aiga. E te pule foi i lo'u nuu uma. Tasi lava le mea ta te eseese ai, e le au lau pule i le nofoalii po o le tupu o Aikupito. O lona uiga, o le tama o Iosefa, e uma loa le pule a Farao, sosoo loa ma le pule a le tama o Iosefa. Foliga mai, o le tupu o Farao, a o le Palemia o Aikupito, ua tofia ai le tama Eperu, le atalii o Iakopo, le tama o le uiga o lona igoa, e faaopoopo ma faaopoopo e le Atua manuia i lona valaauina ma lona faaaogaina. Mai le lua maualalo ae toina mai e le Atua, faatu i le mea maualuga, ua avea ma Palemia o le Malo o Aikupito. Samoa e, tele taimi foliga ai faapea lou soifua ma lo tatou ola. A tatou faia se mea lelei, a tatou tautua mo le manuia lautele o tagata, a tatou tautua mo le Malo o Samoa, a tatou tautua mo Ekalesia, a tatou tautua ma auaunaga i nuu ma afioaga, e oo i nai o tatou aiga, tele o taimi tatou te palasi ane ai i lua maualalo o lenei olaga i mea mataga ma mea tiga ma mea faigata e faia e tagata mo tatou. Peitai ane, e le o malamalama tagata o le faaaogaina o lou soifua ma lo tatou ola, o le valaau paia mai le Atua, e fai oe, e fai i tatou ma faaola i nisi tagata e ala i le soifua tautua ma le soifua auauna i le Atua ma Lona finagalo. A e palasi i se lua maualalo, o mea e faufau e isi tagata, po o lou aiga, po o lou fale faigaluega, po o lau tapuaiga, po o lou nuu, po o lou aiga, ia e manatuaina, e faaeaina e le Atua le tagata na te lagonaina lona faatauvaa, le tagata na te lagonaina lona manaomia o le Atua, le tagata na te lagonaina lona gaogaoii ma ia olaina le agaga o le loto maulalo. I lenei foi aso, e faaeaina tatou e le Atua i mea leaga e fai mai e isi tagata iā i tatou, pe a e taofi mau i le agaga o le loto maulalo, i le agaga faamaualalo, i le agaga gaogaoii, ua e fia moomia le Atua. Ua sao lelei le uiga o le igoa o lenei tama o Iosefa. O le Atua e faaopoopo ma faaopoopo mai manuia i le tagata ua na faaaogaina mo lona finagalo paia. Tatou tatalo. Faafetai i le Atua ua matou molimauina au faamanuiaga e te toina mai mo le tagata e lagonaina lona faatauvaa. Fesoasoani maia i a matou feau ma a matou galuega o lenei aso, e tonu ma lelei ai mea uma. Lou lava suafa Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola, ua matou tatalo atu ai nei. Amene. Sota o mau i le maota Olo olo utama Olo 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 utama Sota o mau i le maota Oh yeah Fia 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 E lelei mea uma I le maota Olo olo utama Olo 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 utama E lelei mea uma I le maota Oh yeah Fia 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 Come and go with me To my father's house, to my father's house, to my father's house. Come and go with me to my father's house, where there is joy, where there is joy, where there is joy, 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 joy. Everything's alright In my father's house. in My father's house. in my Father's house. Everything's alright. My father's house. Where there is joy. Where there, where Joy, joy. Sauta o mau I le maota Olo olo o tama Olo olo o tama Sauta o mau I le maota Oh yeah Oh yeah, le fia. Fia fia Oh yeah, le fia. Fia fia Oh yeah, le fia fia. E lelei mea uma i le maota. Olo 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 tama. Olo olo tama. E lelei mea uma i le maota. Oh yeah, le fia. Talofa Samoa, o Mr. Cowboy lenei, faafofoga ma maimoa mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! In this update, the Prime Minister is defending strong comments the Finance Minister made about superannuation during the budget lockup. A warning was issued in yesterday's budget. The cost of super will rise to more than $30 billion a year by 2030. Nicola Willis says it's not a tomorrow problem, it's for today. New Zealand First Leader Winston Peters said her comments were an unfortunate mistake, but Chris Luxon says having a conversation about the cost of super isn't a bad thing. I think it's entirely appropriate for a finance minister to talk about costs that we have coming as a country. Little Hope Budget 2026 will turn around specialist referral declines. Over $34 billion has been set aside for health. It'll support initiatives including hospital builds and redevelopments. But Association of Salaried Medical Specialists Executive Director Sarah Dalton says this won't improve wait times for specialists given hospital staffing issues. We are looking at critical shortfalls in access to senior doctors, GPs, dentists. There is nothing in this budget to recognise that or to address it. Meanwhile, the government's hoping to take extra stress away from new mums, rolling out 3-day stays in postnatal care. It'll soon be a legal entitlement, with the government funding $34.4 million in yesterday's budget to boost capacity. The Thames Coromandel District's getting some much needed help to protect its roads. $400 million has been set aside in the budget for state highway resilience projects to help keep critical routes open during severe weather. $85 million of this will go towards work on the Coromandel State Highway 25 and 26. Mayor Peter Revell says this has come at a great time as they've seen many closed roads this year alone. That'll mean when those storm events come, and we know they do, 3 so far this year, that communities won't get cut off in the same way. And that's news. In sport, speculation is rife. 23-time Grand Slam champion Serena Williams is set to make a return to tennis. The 44-year-old American hasn't featured in a professional match for almost 4 years. But it's understood Williams has requested wildcards for grass court tournaments next month in England and that she'll play doubles at the Queen's tournament, a lead up to Wimbledon. A special milestone looms for All Blacks wing Sevu Reece in his final season at the Crusaders. Reece will play his 100th match tonight against the Hurricanes in Christchurch. Got to play one game, which is, that was a blessing in itself. Getting to do it 100 times, is just amazing. That is sport. I'm Raylene Ramsey. Hey, hey! Talofa atu le maimoa mai o le tatou atunuu nei foi taeao i le agaga fiafia ma le loto faafetai. Ia ina ua mafai ona tatou oo mai lenei aso fou, le aso ua aumai e le Atua mo tatou e faaopoopo i aso o le tou soifua ma so matou ola. Ia, o lea foi ua auina atu le tautua ma le auaunaga a le Radio Samoa 153 Amo i nei le tatou lotoa o le Enterprise Motor Group i nei i Manukau. Ma faatasi ai ma le susuga ia Aukuso Fialelei, tasi foi o tautua ia o lo o tautuaina le tatou atunuu i lenei foi auaunaga pei ona i ai le auaunaga masani a le tatou faletalavale. Malo le soifua manuia Aukuso i lenei taeao. Ia, faatalofa atu lau susuga, lau fetalaiga Tiatia. Ia, faafetai foi mo tatou leitio mo lenei foi laolao tatou toe feiloai ai foi i lenei taeao, taeao fou. Ua ese lou aulelei i le malulu aso faapenei. Ia, tatou o le leai lava se tupe lea e ala ai ona teuteu ai le ma fale. Ia, le maimoa mai a le tatou atunuu. O tatou faasalalauga na avatu i le se taimi ua sola, sa i ai le tatou tautua i le lai foi itu, se taimi ona faaemo atu ai lea o le tatou camera, ia, i taavale 13,000 agai i lalo. A o lea foi la ua masee mai i le isi itu lea o le tatou tautua, o lo o i ai a tatou taavale i le 15,000 agai i luga. A o taavale foi la, o taavale lelei, ua uma ona faa ua uma ona fai a latou siaki ma tapenaina atoatoa aua le maimoa aemaise foi le agai mai o le tatou atunuu. Aukuso, lea ua tati tu i luma o le taavale lea. O le a le ituaiga taavale? Faafetai mo le matou avanoa. Ia, o le ituaiga lea o le Mitsubishi ASX, o le SUV lea, ia e class foi lele o le small size SUV. O le New Zealand niu, lona uiga e leai ni faasaiga foi lele e kakaga atu i le leitio ae faasaiga mai tagata. O lona uiga o e a foi le faa-Igilisi atoa, o le New Zealand niu e maua uma ia tulaga foi ia o a foi ia o latou service history ma mea faapena. O le lelei la lea o taavale ia ona aumai totonu o Niu Sila o la e brand new. O lona uiga e fetaui lelei mo tatou. O le taavale lea o lea ua special mo lenei vaiaso. 2022, 16,995 drive away, e leai se on road, leai se on road cost o taavale New Zealand niu. O lona uiga tele le faamama avega mo i latou foi, aemaise nai matua e manaia taavale lea e maualuga laitiiti, faigofie i le agai tonu ma le tulaga foi lele mo nai tatou matua matutua. Ia, o le manaia le pau maualalo o le tatou savale lea, ia mo le silafia foi o si o tatou atunuu. E se vaega taua tusa o le tuuaiga lea, lea ua taugata le penisini. Ae o le vaega sili ona taua, o lea ua maua se taavale faapitoa 2022 le tausaga, maua le tautaugofie, faapenisini gofie. Sao lelei lava. O le tulaga foi taavale ia, e recommend ia le 91. Aua o le tele lava o tagata ia pei e o agai i le 95 ma tulaga faapena. O le isi lena tulaga taua o le Mitsubishi ASX lea, o le 91 lava le penisini foi lele, o lona uiga, taugofie mo lau faasoa. Manaia. A faapea nei la i ai nisi o le tatou atunuu o lea e maimoa mai i fafo atu o Aukilani, a o lea e fia mananao i le taavale, o a ni mea e tatau ona tapena mai ai latou e mafai ona latou apalai i le taavale? Ia, faafetai. O le tulaga lava ia o lo o i ai le tatou website foi lele mo i latou o lo o fafo atu o Aukilani, o le enterprisecars.co.nz, mafai ona access ai ia le malosi o tatou atunuu, ia, mo mafai mai foi lau talosaga i luga o le tatou website, ia, po o le fesootai mai foi i le tatou numera masani, 0800 616 418, 0800 418 616. Ia, mo le silafia le malosi o tatou atunuu. O a isi ituaiga taavale lelei totonu o le tautua ma le auaunaga a le Enterprise Motor Vehicle? Tele ma le anoanoai o tatou taavale, ia aemaise lava le tulaga foi lea o tatou pikiapu. Ia, o le isi tulaga lena o lo o tele le malosi o tatou atunuu mo taavale ia o tatou pikiapu, ia aemaise foi tulaga foi ia o tatou van, tai valu nofoa ma coaches, ia o lo o tele ma anoanoai. Tuu loa i taavale laiti, tele le tatou taavale foi ia e 1.2, 1.5 ia malosi o afi, e sefe le penisini ma faapakagofie ma tulaga faapena, ia mo le faasoa i lenei vaitau. E isi vaega taua o le vaitaimi lenei tiga taugata le penisini a ua gaugau lava tagata e saili pikiapu. O le a le o a ituaiga pikiapu lea e maua i totonu o le tatou loto? Tele ia tatou pikiapu o lo o maua lava le tele foi lea o le Ford Ranger, o le Nissan Navara, o le Triton lea ma le Mitsubishi, ia o tulaga foi lea Colorado mai le Holden, ia o lo o tele ma, ia aemaise ai tatou Hilux, ua pei o le Hilux le isi taavale aupito sili ona tulituliloa i le malosi o tatou atunuu, o lo o maua uma i luga o le tatou lotoa. Maimoa mai a le tatou atunuu o lea ua saunoa atu le susuga ia Aukusofia nei. Tele ituaiga taavale, tele ia taavale eseese o lea i totonu o le tatou lotoa aemaise o tau. Lea la ua silasila mai ma e maimoa mai, 2022 le tausaga o le tatou taavale, 16,995. A o le taavale lea, taavale totonu o Niu Sila. Lona uiga, faafaigofie ia te oe, leai se mea e tau popole ai pe te faasaina faafilipino. Leai, sau lava oe e te malamalama i le gaga Igilisi, e koneki ai lau taavale, Bluetooth, o a mea uma, e te maua i totonu i le tatou taavale lea. Taua lou asiasi mai, talitonu Toma ina ua vaai, talitonu foi Toma ina ua e oso i totonu o le taavale lea. Pe a e susu mai, e faailoa mai, o lena e maimoa i luga o le tautua a le Radio Samoa i le tatou polokalame, e le gata foi i lea, o lea sa e faafofoga i luga o le tautua a Tiatia ma Aukusofia Lelei i le tautua a le Enterprise. Fai na faailoa le tatou telefoni ma le tatou tuatusi. Ia, tatou telefoni masani o le 0800 616 418, 0800 616 418. Ia, o le tatou tuatusi o le 357 nei Grey South Road, o lo o i ai le Orange Building, e le mafai ona e misia pe a e susu mai Grey South Road. Ia, o le tatou lotoa lena o lo o maua mai tatou ia te lua, ia, mo le silafia le malosi o tatou atunuu. Ia, lea ua maimoa mai ua e silasila mai, o le tatou taavale lea. E leai sau tupe faatau ai. A o lea la ua oso i totonu se i ou tilotilo pe fetaui ma lau tupe maua lea i ai. A le penefiti pe penisiona le mea. Ia. Lea, tatou taavale lea. Aua ne i misia. Vaiaso lenei, lea ua avatu ia te oe le tau o le taavale lea. Susu mai, tala mai aao. Tatou auaunaga ma le tatou tautua a le Enterprise Motor Group e faafiafiaina oe, faamalie loto ia te oe. Tali lou manaoga. Aua le te popole. Fai le usipa. O a'u a lea. O a'u a lea. Bye. Faʻatali mai se i tatalanoa ma se i e tau mai o lou igoa u te filoa. Oh yeah. Ua leva ona u fia fai atu ai faigata tele ia te au nai oʻu manatu. Oh, ona one tele lava o si ou ma na ala ai na ou na na o lou alofa. Oh yeah. Afai o le aso manatu o mai lau telefoni ia te au ai oʻu vili atu. Ea, ea, ea lau tala, ea lau tala, e sa'o lau tala, e sa'o lau tala, e ta'i manaia lau tala. E faapena foi au, ua leva ona ou fia talanoa atu ai pai e te a'amu. Oh yeah. Ai tatia mai e nai oʻu manatu se i tau suesue atu sou avanoa ai toe tau atu. Oh yeah. E ua oo i le lagi lou olioli, masalo o i lava o si ou tofi o lau talamoni. Oh yeah. O le a ou le masalosalo, atonu e te tali mai ou manao i lenei vaiaso. Ea, ea, ea lau tala, ea lau tala, e sa'o lau tala, e sa'o lau tala, e ta'i manaia lau tala. Afai o le a e talia o te le tou laula pe toe inu pia o le a taatia. Oh yeah. A ai afai foi o le aso tala ai ou i atu i le malamalama ma sa upuaa. Oh yeah. Oi ua oki ai loa ma le mea o ke lei faia lava o se mea faapea talu ona ou ola. Oh yeah. A ai koe sui loa o mafaufauga ai faauma ai loa ma le kisi ai ka sosola. Io. E a lau tala, e a lau tala, e sa'o lau tala, e sa'o lau tala, e ta'i manaia lau tala. E a lau tala, e a lau, e a lau tala, e a lau tala, e sa'o lau tala, e ta'i manaia lau tala. Mareko Pailate faafiafiaga mo tatou lenei aoauli ina ua tulai mai le temo le uate 15 minute o tea nei le itula e 1. Toe taliu atu le atunuu i tiute ma galuega o totoe. Sa fua e alu fiafia i galuega o lenei aso. A o le a foi te iloa e malolo atu a, malolo atu taeao, malolo atu le Aso Sa, toe malolo ma le Aso Gafua. Ia ae le tuu lava latou foi ia e usu lava latou i le Aso Gafua. A o oe la lea ua e alu nei aso, a, ia ua e mafaufau e te malolo taeao, e toe malolo Aso Sa, e toe malolo Aso Gafua. Ko le manaia. La e iloa la e la umi foi le malologa. Ia faamalo atu ia te outou. Ma tatou uma lava lea o le a malolo i le Aso Gafua. Malo le faamalo. E ese le manaia o le vaega lena tau o'oo'o i ai le faasoa foi lea a le susuga le Tofa ia Pau. Muamua le mea foi lea o le avatu o le tupe ia te oe. Pe a faapea o la e te manaomia le tupe. Pei la o le faataitaiga o mea la ia lea na tutupu mai. A faapea e ofa atu se tagata le tupe tele ia te oe, e le mafai ona e talia leaga la e te manaomia le tupe. A, la e te manaomia. Ou nofo lea ma ou mafaufau i le toe foi o le faigamalo e toe ave manuia mo aiga taitasi i totonu o le tatou atunuu, e ala i nai seleni foi e fesoasoani ai i le atinaeina o aiga. Pei la ona i ai nai penisiona lea ua toe tuutuu i luga le penisiona nai tagata matutua. Maua nai seleni mo nai pepe fou pei a le $200 le pepe fou. Maua le seleni mo nai tamaiti foi e i ai ia manaoga faapitoa. Po o nai tamaiti, po o nai tagata foi ia e mama'i se i tulou. Ea, lea na tufatufa le tai $50, $150 mo nai fanau e toe foi i le aoga. O le uiga o lau tala foi lea, o ou tilotilo la e pei ona i ai le manaia o le faasoa. E ta te fia manaomia la le tupe, o le a le tupe e avatu e ofa atu tagata e tai tai se mea, i se ituaiga auala faapea. E le mafai ona talia, aisea? Leaga la e ta te fia manaomia le tupe. Ae mafua mai na mea uma, ua le lava ia mea e tatau ona faatino ai. Le a le uiga o lau tala, ua le o e faigaluega, ua le lava totogi o tagata faigaluega, ua le lava ia ni mea foi e tapena e alo le tagata e saili le seleni ina ia tali le manaoga ma faatino ai mea e manao i totonu o aiga. Faataitaiga la lau tala, a faapea e faigaluega le tagata faigaluega ia tatou Samoa ae lelei le totogi, o le a le mea o le a migoi ai e talia le tupe e avatu i ituaiga auala sese? A. A faapea foi la o le tagata e sogasoga, alo e atinae le aiga, fai ni mea toto, pei ona i ai ia tupe ia avatu i poloketi foi ia a itumalo, o e vaai po o a ni mea e atinae ai aiga. A oo la ina mau, a faapea o ni o lea e manaomia le seleni ona o mea tau meaai, a, ae a faapea o le tupe lea e avatu tai 2 miliona o le poloketi e avatu i itumalo e toto le kapisi, toto le kalo, fafaga puaa, fafaga moa, o le a le mea o le a tau manaomia ai le seleni? A, ae a oo foi lana faatau, e faatau lava mo le tupe. Ila ua tau tata'i foi lea lota mafaufau i le vaega na tau oo, ona oo i ai le faasoa a le susuga i le fomai, ia le tofa ia Pau. O le talia gofie o le tagata e le tupe ona o la e manaomia le tupe. Mafua mai, ia, le lava ia totogi, le le o e faigaluega, leai ni mea o e atinae ai aiga. O au tau tilotilo loa la i le vaega lena, a, i le manaia o le migoi o le Malo lea ua ia tatou Samoa, ia, lea ua i ai le siitaga o totogi. Lea ua tilotilo i siitaga o totogi. Lea ua i ai tupe foi e fesoasoani mo nai fanau, nai pepe, ia ma nai failele. E le i ngā mea nā vaitaimi. Lea ua i ai nai seleni foi e fesoasoani mo nai fanau aoga. Lea ua i ai le tupe o le 2 miliona o le poloketi mo itumalo e o e atinae ma o e sasa le vao, to le tepula, vaai mea fafaga, mea atinae ai. A faapea la na a lelei na atinae, e i ai foi isi mo mataaga ma talatuu o le atunuu, a i lelei itumalo, ae o e teu lelei ma fai lelei, ia, e o atu turisi ma maua ai foi seleni latou mo tatou tagata. A. A faapea nei la a lelei na atinae ma tapue lelei le tele o vaega i totonu o le atunuu, o le a tele le fesoasoani. Ia, ae aua lava ne i tuua ai lau tatalo, lau tatalo mo le tatou atunuu. Leaga lea ua tatou tilotilo i mea ua tutupu i lenei vaitaimi, e le o toe faigofie. Ua tatou vaavaai ai i mea ua tutupu i le taimi nei, oka oka e matautia. Ua faigofie foi lana osofaia e tagata ma kegi totonu o le tatou atunuu. A, e le o toe faigata. Samoa e le se atunuu tele, se tamai atunuu lava. A ua tatou tilotilo i mea ia ua i luga o upega tafailagi. O lona uiga, e le se faigata ona osofaia le tatou atunuu. Fesootaiga. E tau foi lana mataala i tatou i lenei taimi i feoaiga tagata i so o se mea, tatou malae vaalele, o tatou uafu, puipui le saogalemu o tatou tagata, ia aua lava, aua lava nei oo atu ai mo kegi. Na i ai le taimi na ou tau faalogo atu ai, ai kama'i kegi foi o kau fai Samoa. O le a e igoa kama'i kegi nga ka faalogo atu ai. Ia, a fia fai kegi. E oe, ko kore kia pula ma e fai le ko ngā fa'i. E aua ai ni'i, ia ua le isi lea vaega ta te tilotilo atu ai i luga o upega tafailagi, e alo loa ka vaai atu oka. O tupulaga talavou aso fa'i mo faleoloa. O tupulaga talavou aso fa'i fale o aiga. Aisea? O le vaega la le le taumafai mo kegi. Le tau o avatu mea i fafo e tau faufau i Samoa. Ia aua. Le aoga na e le fai. Fai o ngai ke alu ma le igoa o lou aiga. Ia aemaise foi o le igoa o le tou nuu. Alu lelei e sue sau galuega. Alu lelei e totō le fai. Alu lelei e ave le kaukalo i le maketi. A e le afu, te le maua se mea. Ae aua ne i tuu ai lau tatalo, tatalo ane pea mo nai i totonu o le tatou atunuu, nai nei mea o tutupu ia tatou Samoa, ia aemaise foi alo ma tama fanau. Lea foi ua tatou tilotilo atu i Ausetalia latou, lea lava e ua ave le faalavelave lea lea na tupu nei, o lea ua tatou vaavaai atu, ah, sorry, o lea ua amata ona malagalaga mai nai nisi mea i totonu o Ausetalia latou. O le tuualalo ai a le polokalame, tautuana ma tatou, tautuana ma tatou. O le ki atoa o le mea lea pei ona tatou talanoa nei vaiaso, toe aumai lou aiga, toe aumai lau fanau. Toe putiputi mai le fanau i afiafi, talanoa ma faasoa. Po o le a le matua o le tamaitiiti, aua ne i tuua. Ioe, aumai, mai faalogologo. Talanoa le tama ma le tina e faasoa. Ia, a faigaluega o le mea aoga foi lea mo tatou tupulaga o le taimi nei, tatou te fanau, fanau i totonu o aiga, o outou e tatau ona tulai mai i le taimi nei. E le toe aoga ona toe atu le toeaina ma le loomatua toe tau fai nisi mea, leai o le taimi nei o tatou fanau. Tatau ona e tulai mai i le taimi nei o oe o le lima taumatau o lou aiga. Tau e tapena po o le a se mea lelei e tatau ona e fai i lou tama ma lou tina. A iloa o le mea lelei fai ai tama, tina, o le mea lea e tatau ona fai. A iloa o le mea le fetaui tama ma tina, e le tatau ona tatou e fai le mea lea. O le taimi lenei ua tatau ona tulai tatou fanau. Fau le aiga. Omai e fau le aiga, omai e osi le aiga, omai e fai mea atinae ai le ia lelei le aiga. A, ese le manaia ma mo le fanau. Ae omai talatalanoa le toeaina ma le loomatua, Mom, Dad, a, tama, tina, o le mea lea e tatau ona fai. O le mea foi lea e tatau ona tatou o e fai se tatou, ia pe ko ngā mea, fai se tatou fale moku. Ma ni manaia. Ko ka se, ko, e se lau lelei o ngā kala. Ia alo le sau le tamaiti mai, ia, mam, lea ua maua lau galuega. Ia, le lau tago e fesoasoani, le a se mea e ki tago e fai. Ah. E se le manaia mo le tamaitiiti ae sau fai mai lou tina, ia, nofo ia la i o oe ma le galuega. Pau le mea, o lea ua matou, lea ua matou faigaluega, lea ua matou matutua, ua lava le lua tausi, ia lea la matou tausi. O ka se manaia o ngai, ngai ngā kala. Ngai, ngai fanau e mai fai latou mātua. A o le mea la lea o le, o le sue atu le, le tamā ma le tinā a o le fai mai, e, lale mo i o, lale mo i o, lale ala atu i lana uo. O ia tausi tausi koe aku koe ma koe koe sue mai oukou. Ah, aua le faaaogaseseia le malosi. Ia o le la taita tuualalo foi lea mo tatou le fanau. Tatou mataala tupulaga talavou nei vaitaimi e tatou mataala. E le o toe faigofie o le sau a le fili lea sau ai, ua sau tupulaga talavou. A faaaogaina o i totonu o le ekalesia, faaaoga lou ola i le autalavou, a o aso sa. Se le manaia mo le kenge ma le kama talavou e alu atu fai le faifeau, e. Ai ou matua faaleagaga, ou te manao e faaaoga au faafaiaoga aso sa. E se le manaia, ou te sau e faaaoga au i le team, ou te fia pese. Ou te manao ou te sau e faaaoga lou ola ia avea au ma se talavou. Ai le manaia. Se foi le manaia ae sue atu le tupulaga talavou mai, la e le i o le fale o le faifeau. Sue atu le tamaitiiti, la le i o le fale o le faifeau. La le fai mea i o le ekalesia. A le sue atu la le matua fai mai, e la le ala atu atu ma le isi aualii la le. Ae mo fai mai, e la le inu pia i o i Manukau. Ia ogasai. Sa'i lou loto fia inu pia nga ia lagi muamua e totogi lau aitalafu i matua nga manaia lea o le olaga ma le soifua. E, o le taimi e, e le o toe oga se isi mea. O le oga o le maua le seleni, ku faalelei, keu faalelei. Ia oo loa i le lumanai fai mai, ia, mom, dad, kakou ua o tafafao. Ke isi le o maku mas ko mai ka ko oi oi ku wei ti ka ka fa wa. Kalu kalu ai le le o le mafaufau o le kama ma le kenge e. Afai o loo iai ni lapisi e ese mai i lapisi masani, pei o otaota faatekonolosi, otaota mamafa, ma isi, aua le lafoia i le lapisi. Ae tagai ane i le aucklandcouncil.govt.nz/where it goes e te silafia ai le nofoaga e ave agai ai. Tāmaki Turuki, all together, Auckland. Aukilani Saute, o saili se sa mo oe ma lou aiga. O le Enterprise Motor Group Manukau o lau fale taavale faamoemoeina. E tele taavale matagofie e filifili mai ai, Tele le fesoasoani o le aufaigaluega mo oe, mo se taavale e talafeagai, susu mai i le 567 Grace House Road i nei Manukau. Asiasi foi i le upega tafailagi enterprisecars.co.nz pe valaau mai i le 0800 502 234. Enterprise Motor Group Manukau, saili, filifili ma ave loa lau taavale. Hey, where are you two off to? We're going to go drop off Nanny Aroha's breast screening test. Have you done yours? No, this Nana is too young. Not anymore, Nana. The age has just come down. That's you and Papa too. The starting age for the National Bowel Screening Program is now 58. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit every 2 years until you turn 75. Please do it for us. It will come in the mail. Suga, o fega whakau e lo kavale fou maunga Max Ila. Se ga uka amilo e au kilagi. Mo koe foi mai lava i Otara i le Tyre Weldon Auto Limited. Le ai mau ai so squai ngā mag ma pau kavale. A o le mea piko sili. E ngā le 25 ka la le vaiaso le kokongi. Le Tyre World and Auto Limited e te maua ai taavale ma pau taugofie iā Niu Sila atoa. Maua foi se ti Mag Wheels mo so se ituaiga taavale ma le tele o isi auaunaga. Warren of Fitness i le na o le 10 tālā pe a e faailoa i ai na e faafofoga i le Radio Samoa i nei faapitoa. Talia wins quotes, cue cards ma isi. Valaau loa le Tyre World and Auto Limited i le 271 3330 mo pau taavale po o le 274 3220 mo le fale inisinia. Talofa Samoa, o au lenei o Kasu Fitialu, aua le suia le gila o au le kio. A evaeva mai i le 1593 a mo Radio Samoa, vevela a! Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter. But you are the living word, say it now. Come on. I le faaiuga o lenei vaiaso ou te fiafia e faafeiloai le tatou atunuu ma le tatou polokalame o le A Loto le Ola ia, i lenei foi aso. O le muamua le Samuelu e 26, o le fuaiupu e 25 e faapea, Ona fai mai lea o Saulo iā Tavita, E te faia e oe mea sili, ma e malo ai pea lava. A o le upu mo oe i le aso lenei, faia mea sili, ma e manumalo ai pea. E ke loa le upu lea iloga Saulo na fai i le tama lea o Tavita. E manatua foi o Saulo lea na tulituliloa Tavita e ke iloa i le tala masani a tamaiti le aoga Aso Sa. Tulituliloa e Saulo Tavita e fasioti ona ua lotoleaga tele le tupu lea iā Tavita, ua vaaia le aao o le Atua ua faamanuia iā Tavita, ia ma lauiloa Tavita. Lea la na ika ai loa Saulo, taumafai e fasioti Tavita. Ia sola loa Tavita, sola i uka i le vao, ae alu Saulo ma lana autau, ua tuli, tuli taumafai e fasioti. Ae o le, o le mea la matautia na e vaai i ai, e faatolu na, na tuu e le Atua le avanoa iā Tavita e maua ai Saulo. Faatonu na maua kaikai ia e Tavita Saulo la e moe, ua matua o se avanoa pau le mea o le faauma loa, ua o Saulo lea la toe fasioti Tavita. Ae faatolu na maua le avanoa e fasioti ai Saulo. Ae te iloa, e le i faia e Tavita le mea lena. Se tama lelei tele lenei tama. O le mafuaaga na le faia e Tavita le mea, ae te iloa i lana tala, fai mai, e le oo lou lima i le na faauuina e le Atua. O le fesili la, e se aga le faia e Tavita le mea leaga lena? O le tali, o le faaaloalo Tavita, e le na o Saulo, a o le faaaloalo Tavita i le Atua. A, e vaai la i le iuga o le olaga o le tagata faapena, le taui ma sui, e le leaga lona loto, a, a, pei o Saulo. Na puipui e le Atua Tavita mai ona fili, ma faamanuia le Atua i lana nofoaiga, lana nofoaiga atoa. E leai se fili i le olaga o Tavita na faasagatau ia Tavita, na malo ia Tavita, na manumalo i ai le tupu lenei seia oo lava ina toeaina ma uma lona ola, e leai se fili na malo ia te ia. So, lesona foi la mo oe i le aso lenei, atonu o i ai se Saulo o lua feagai i lenei taimi, se tagata foi lea e ke fiu ke fai mea lelei i ai, ae o le fai mea leaga ia ia te oe, a, e loto leaga ia te oe, Ia, e tele mea e te taumafai e fai ina ia lelei ai ma faia le loto lelei, a o le iuga lava, o le leaga ia o le gatagata ia te oe. Atonu la o e feagai ma se saulo faapena, se tagata i lou lava aiga, o i ai se saulo i lou aiga, ia, po o se isi o lou tuaoi, po o se isi o i totonu o lou fale faigaluega, e always lava e fai mea leaga ia te oe, taumafai ina ia e leaga. O le se tasi i totonu o lau ekalesia. A, o le mea lea e te fai, ia e tagi atu i le Atua, e avatu le malosi, ma le grace o le Atua, o le alofa tunoa o le Atua, e mafai ona e faaali atu i le saulo lena. A, ia, ma e tagi atu i le Atua, e avatu le poto ma le malamalama e ke solve ina ai ia le faafitauli lea i se auala e uma ifoga e viia ai le Atua, tai pei o le mea na fai e Tavita iā Saulo e le i tauimasui iā Saulo, pe lotoleaga foi ia iā Saulo ina ua lotoleaga mai Saulo, ae na ia faia le auala e uma ifoga ua viia ai le Atua i le mea na ia faia. So, ke manatua la le mea lenei e tatau ona e faia. A e faia le mea lena, fai mai le tala a le Tusi Paia, o le tala o le tala a Saulo, ae ua faamauina o le upu na manavaina e le Atua, fai mai Saulo, e te faia e oe mea sili ma e manumalo ai pea. Ua iloa le fofo o le mea lea e te fai i le tagata loto leaga ia te oe, tagata ita ia te oe, faufai mea leaga ia te oe. O le mea e te faia, aua e te toe taumafai e taui atu i ai se mea. A o le mea e te tago e fai, e te alofa i ai, ma e faamagalo i ai, ma e fai mea lelei i ai. Ke iloa la le mea e fai e le Atua, e le faapea ke faia ngā mea faapea pea ia, ia faamalaia i le Atua le tagata lea. Ae ke iloa le mea e fai e le Atua, o le ataga o le Atua, ua tuu ia le mea lea pei o le mea na fai e Saulo, a, ua faamamaluina e le Atua Tavita, ua siitia e le Atua Tavita, ia ma avea lana puleaga e faavavau e oti a Tavita, na o le faaeaina, faamalieina, faaaloalogia le mea na ia maua. Faapena foi la ia te oe, a i ai se tagata faapena, o se Saulo faapena, ia, fai mai le tala a le Tusi Paia, e te faia mea sili, ia, ma e manumalo ai pea i mea uma lava. Le Atua, ia aoao i matou e pei o le mea na fai e Tavita iā Saulo. Tele o lenei olaga e tele Saulo taumafai e lotoleaga ma faaleaga nisi, ae ua matou faafetai au aoaoga a matou faia auala na faia e le au auauna o Tavita, ia e te faaeaina lava i matou, faapei ona e faia mea sili mo Tavita. Faafetai Iesu. Amene. Tatou atu ia Satani fao mai ta mea totino Le ola vivi'i ma le tapua'i loa i ga ua taunisi Faamalosi mai ma fiafia mai tatou si le faafetai Iesu le matai. Tatou atu ia Satani fao mai ta mea totino Le ola vivi'i ma le tapua'i loa i ga ua taunisi Faamalosi mai ma fiafia mai tatou si le faafetai Iesu le matai. Hey! Pese fiafia. fiafia viivii o oe fiafia mo e ini. Uma o le lotu ai natinati mai le toʻana i ua tuai ona fai fiafia e viivii. Hey! Outou a tina faamalosi mai tatou sauniga o fai. O au le tama e fiafia viivii o oe fiafia mo e ini. Uma o le lotu ai natinati mai le toʻana i ua tuai ona fai fiafia e viivii. Hey! Pese fiafia siva ma vivii, pese fiafia siva ma vivii. Aleluia, ma fiafia. Pese fiafia siva ma vivii, pese fiafia siva ma vivii. Aleluia, ma fiafia. Pese fiafia ma vivii ua uma foi le vaiaso latou. O ai se le fia pese, o ai se le fia vivii i le Atua. Lona alofa ma lona agalelei ia te i tatou. Lea ua tatou oo mai i le siui o galuega lenei vaiaso. Faamaualugaina pea le viiga o le tatou Atua. Lona alofa ma lona agalelei ia te i tatou. Ese a le faamaoni o le Alii. Ia ma le taualuga foi lea o le polokalame le Reto Leola pea na faafofoga mai i ai. I le tautua ma le auaunaga le susuga o le faafeagaiga ia Pastor Lafaele Kopa. Faafetai i le Atua i lana upu folafola mo lenei vaiaso mai lava le Aso Gafua seia paia mai lenei aso. O lea lava e te faafofoga ma ou faalogologo i le upu a le Atua e to matau ai le tatou folauga. Faamalosiau ia te i tatou i le aso ma le aso. A o le faafetai foi, faafetai ia te oe, tatalaina o loe avanoa ua mafai ai ona faaavanoa lou taimi e te faafofoga mai ai i lenei polokalame, tatou faalogologo faatasi ai i le upu a le Alii. Ia, fai lea ma viiga o le Atua lenei aso i mea ua tatou faia. A o lana upu folafola, tatou faafetai ma viia lo tatou Matai. Faamalo atu le tatou atunuu. Malo le pale, malo le faamalosi. Ma toe faamalo atu i nai tama ma tina matua i maota ma laoa. O outou o lo o feagai pea ma tiute ma faiva tapuai i le aso ma le aso. O le, e le faigofie outou galuega, e le faigofie, tou te nofonofo, tatalo, faanonomanu i le Alii, taputapuaia faiva alofilima, feagai ai ma le toatele o tatou, ia ae fai, aemaise foi nei fanau i le aoga. Faamalo faafetai. E i ai le talitonuga o lenei aso, polokalame le fiafia mai o lo o manuia outou i le alofa o le Atua. A o le tatalo foi lea Tietia ma le polokalame, alofa le Atua ma toe faaopoopo pea nisi aso mo outou. E i ai lana faamalologa i outou tino. E i ai le faamalologa mana a le Alii ia te outou matua matutua. Ia lagona pea le siuleo lea ma le siu, ma outou siufofoga, totonu o aiga e faufautua ai ma tapena ai tupulaga ma aiga. E le toe maua i totonu o aiga ituaiga matua matutua i le latou tuualalo ma le latou fautua e fautua ai aiga aemaise o fanau i lenei vaitaimi. La tatou taliu mai nisi nei o tatou faaaliga po o tatou faasilasilaga o lo o taunuu mai i lenei foi aoauli aua le mafuta mai le tatou atunuu. Tatou faasilasilaga muamua lenei, aua ne i galo le tatou tusi la i ai o le tatou soga ma le tatou vaafilifili. O lo o i ai pea tatou tusi na e lua, valaau mai le tatou telefoni e 262 1593, 262 1593. O le tatou tuatusi o le 3436 Hopewell Avenue nei Manukau. Fai foi ona e susu mai ai. Ia mo i latou foi e fia oka na latou tusi i luga o upega tafailagi, tagai ane i le shop radiosamoa.co.nz e mafai ona oka ai sau tusi. See mai laia lea i le tatou faasilasilaga nei, faasino tonu le afioaga o Puapua, alo ma tama fanau uma. O le afioaga o Puapua i Savaii o lo o alaala ma papaaao i Aukilani nei, ma so o se tasi e fia togi foi sana maa, aua lava le faamoemoe o le, ta, o le toe fausiaina o le malumalu tapuai a le Ekalesia EFKS i totonu o le tatou nuu. O le a faia le feiloaiga i le Otara Arts Centre i le, i le aso 30 o Me. O lona uiga o le aso a taeao, mai le itula e 1 i le aoauli paia le itula e 5 i le afiafi. E manaomia lou auai mai tatou soalaupule ma faasoa. $50 le resitala, manatua mai sau lafoga aua ia le tau amataina o lenei foi faamoemoe i le ava ma le faaaloalo tele. Faamoemoe o le a aulia atu lena aso ua tuupoina, tatou feiloai ai i le alofa o le tatou Matai. Faafetai sainia i le Failautusi ma le laulau a le mafutaga alo ma tamafanau a Puapua. O le faasilasilaga lenei a le itumalo o Siumu. E faasilasila atu i ala tama fanau o le afioaga Siumu. Ia, ona o le tusi na talosaga mai ai le Ekalesia o le te le iloa po o le EI po o le EL, Bethel Worship Centre i Siumu, mo se fesoasoani tau seleni. Ua loa lea faamoemoe, ia ua lama faaiuina foi le galuega o le Maota o le Atua, o le faifeau ia Tiulama Maugatai mai Vaiee, paia lava lea i tama o le fale ia Teo ma Tuia, le matua ia Usoalii, Safuiane ma Faleata, lau fetalaiga ia Lutu Faletua ia Afiafi Lelei, Sui Faatau, Faifeau Fesoasoani ia Mano Ioelu, Fata Seamanu, ma le faletua ia Muliauma Tupuola Itula. O le lupe faalele o lupe faalele uma ia a e tolu o tatou i Siumu. O le itula e 4 i le afiafi o le Aso Toonai le aso 30 i le lao atu Tulapou. Tatou te amata ai i le tatou taaloga bingo e pei ona tasi i ai le fautaga i le fono talu ai nei, ae ua faaletonu fesootaiga faasalalauga. E lima vaega o le matafale faatasi ai ia ma lau malu afiafi. Faamolemole, faamalosi mai, toe pau lava lea o le tatou tā mauloa ma le fao. E le toe i ai lava se isi tala mai, ia po o tala atu. Faamoemoe, o le a tatou feiloai ai i le agalelei o le Atua. Faafetai tele. See mai loa lea o le mafutaga a Malaemalu i Falealili. Taoto ia faagalo le fati o paia sausaugatā Samoa, ua taoto a o se alaoo. Ae faasino tonu lenei faasalalauga i alo ma tama fanau a Malaemalu i Falealili, o alaala ma papaaao i Aukilani. O le a faia le tatou feiloaiga le Aso Toonai 13 Iuni, le itula e 1 i le aoauli le tuatusi o le 41 Kerry Kill Drive i Flatbush i Ormiston i Manukau. Afifio mai, tatou soalaupule faatasi ia o le tatou faamoemoe mo le tausaga fou. Faafetai, sainia le Taitaifono ma le laulau. Ia, o le pau foi lena o tatou faasilasilaga lea ua taunuu mai. Ia, o le tele o tatou faasilasilaga latou o le faaiuga o le vaiaso, le aso 30, lona uiga o le aso a taeao. O le a i ai tapenaga o fuafuaga a aiga ma talanoaga o le a faataunuuina i le aso a taeao. Aua ne i galo le aso Sa, lea o le a fai ai le tatou sauniga lotu, te iloa po o le itula e 4 i le afiafi i le Maota o Samoa. Na o le a fai ai le tatou sauniga lotu mo le tatalaina o le vaiaso o le Gagana Samoa, aemaise foi o le tatou sisigafua. Lona uiga, o le aso Sa la, o le a faataunuuina ai le tatou sauniga lotu, ia, e tapenaina le fono faufautua, e le fono faufautua a Samoa, ia, i le tatou sauniga lotu na faatasi ai ma le mafutaga a faifeau soofaatasi a le tatou atunuu. Aua ne i faatuai, te iloa e tumu foi, lea o le a tatala ai ma le vaiaso o le Gagana Samoa, ou te iloa foi la i ai ia le tatou mafutaga a le Fagasa. Ua o i latou foi o lo o patino ai ia le vaiaso o le Gagana Samoa i totonu o aoga taitasi. Ia, manuia tele ia le faaiuga o lenei vaiaso. Tautuana ma oe, aua ne i misia, aua foi ne i e tuai, lou alo e piki lau fanau i le aoga. Lea ua tatou vaavaai nei vaitaimi tele o mea tutupu ua oo i totonu o aoga. Ua oo i totonu o aoga, o le tele ia o mea ua tutupu i lenei vaitaimi. Ae o le tuualalo tietia ma le polokalame tautuana ma oe vave vave. Ia e vave vave i o le fale aoga. Piki lelei lau tama ma e le vaavaai. Lei ia le tuua ane o le tamaitiiti, alu ane le tamaitiiti i fafo ma le potu, a ua leva ona e tutu i fafo o le fale. Fale aoga, e piki le tamaitiiti. Uu le lima, savavali mai, oso le taavale, fale. Ia, seki le gā. Tele taaloga o le faaiuga o le vaiaso, tele taaloga o le faaiuga o le vaiaso. Lea ou te vaavaai atu o le faaiuga o le vaiaso, tele tatou taaloga. O le tapusaga mulimuli lea o le Super. O le Crusaders ma le Hurricanes i le afiafi nei. Popo loa laia lea o Fiti ma le Reds i le afiafi nei. I le toe 25 le itula 10. Brumbies o le a taalo ma le Moana i le aso a taeao. A o le Chiefs ma le Blues. Force ma le Warriors. Ia ua e vaai la i taaloga o le faaiuga o le vaiaso. Ae i ai ma le taitoafitu. Ia loa foi la faagasolo le taitoafitu. Pei ona nei le amata ai foi le taitoafitu. Taitoafitu la le afiafi nanei. Lava le tele o taaloga la e popo ai le long weekend a. Ia o le tama la ia o le popo faalelei a le koko Samoa. Ia aua e lakapi atu lava, alu ma le Aso Sa le la taaalo le Pigilifi ma le Warriors. Tasi lena taaloga manaia i le faaiuga o le vaiaso, o le a pigia le 1 ma le 2 le a le liki. Ia, ma le taaloga la lea le Crusader ma le Hurricanes o koa, lea e taumate lou mafaufau le taaloga lea nei. O le malaga le malaga mai lau tietie, mai lalo, sorry. O le sau lea sau e sau atu ai pole ia le numera 1 lea ua i ai. A o le numera 2 la ma le numera 3, e le faigofie foi taeao. Ia ai, onosai mai. Aso a taeao. Ma le tatou taitoafitu lea o le a popo le afiafi pea, ou te iloa pe aoga nei. Ia alu atu ai lava le ma le weekend atoa. Oh, malolo loa le Aso Gafua. Ka malaga a le koko Samoa la. Ia ma le kako pangi popo, kako German bun, ma le kako cinnamon roll. E fai le aso a taeao ma le Aso Sa, e popo ai le au lakapi. E ai a se paga o le pangi popo ma le kako koko, e popo ai la le weekend. Ae fia manaomia, e, aua te alu atu faapea, ae seiloga ua e valaau mai e fai lau oka, faatoa fai lea e fai sau oka faamolemole. Ae manaomia le tatou pani popo ma le sinamogi ma le German bun. Ae le mafai na fai, ia a na e alu atu la ia, leai, e te vili muamua mai e fai sau oka i le faaiuga o le vaiaso. Aso Sa i le afiafi, maua. Aso Toanai, maua. Ae valaau mai la le 021 024 7493. 021 024 7493. Ia e te maua ai la le tatou German bun ma le tatou pani popo ma le tatou cinnamon roll. Aua ia se iputi latou i le faaiuga o le vaiaso. Ooh, it's an ad break. Perfect time to be reminded that winter immunisations, including flu, are available now. Schedule them in at bookmyvaccine.nz or with your healthcare provider. And hey, you might get to tick it off your list before the next ad break. A taʻe ia fuamoa. Taʻe i totonu o le lapisi e lafo ia ai meaʻai. Ae le o le pini lapisi masani. Leaga e leai ma se vaega o meaʻai ma ona lapisi e faamaumauа. Tāmaki Turuki, Altogether Auckland. O fia maua sau taavale po o sau pikiapu, ae togitogi ta'i vaiaso, lua vaiaso, pe ta'i masina, o le Sleek Cars o le a maua ai le fesoasoani. Ua tapena le aufaigaluega a le Sleek Cars mo oe ma lou aiga. Aua e te popole i se mea e tasi. Tatala 7 aso, mai le 10 i le taeao agai le afa o le 6 o le afiafi. Tele lala i Aukilani i Saute, vili mai loa i le 021 114 7200 po o le 020 455 1551. Le Shine Dental, lau fale fai nifo faamoemoeina. Latou te faia fua faatalanoaga ou nifo i aso lulu taitasi. Tele auala e mafai ona totogi ai lau togafitiga. Afio mai loa i le 574 Great South Road Manukau, pe vili mai le 277 6644, 277 6644. Mo le Shine Dental, e i ai aiaiga faapitoa. Ia, toe 5 minute tale o le itula e 2 tō se tautua ma saunoaga tietia lenei foi aso Falaile. A o le agaga o le faafetai ma le loto fiafia lenei aso e momoli atu ai le agaga faafetai tele lava i le tatou atunuu i lau tapuaiga tama ma tina matua i maota ma laoa, faafetai foi i le aufaigaluega a le Atua, loaloa le tatou atunuu, tatou faiva ma tiute pei ona tatou feagai i lenei vaiaso. Ua iu ma le manuia lenei aso, tumau le viiga i le Atua. Faafetai mo lau tapuaiga. Faafetai foi i le avanoa na e tatalaina mai e te faafogafoga ai polokalame a le Tietia ma le Radio Samoa lenei vaiaso atoa. Ia, malo lava le faamalosi, malo le onosai, malo le pale, malo le finau i lenei vaiaso. Ou te iloa e le faigofie lau usu, a ua mafai ona tatou faia nei mea uma ona o le faatasi mai ma le agalelei mai o le tatou Atua. E ese le manaia o le iu ma le manuia o galuega, ese foi le manaia o le tatou folauga o lenei vaiaso, ina ua taula o tatou sa ma o tatou faamoemoega i le Alii, sa tapasaina le tatou folauga ma le tatou savaliga i lenei vaiaso. Ia, viia le Alii, faafetai tele Samoa le atunuu pele mo le tatou polokalame faasoa ma tatou evaevaga ma le ata na maua i lenei vaiaso. Ia, ou te iloa foi e le i atoa se tautua tietia mo le tatou atunuu, na i ai foi ona faaletonu, i ai foi le sasi o le gagana sa i ai faaaogaina mo le tatou atunuu. ou te asuasu atu i vaimalu i puega o le finagalo. E poto a le tautai a Sela na atu iama. Ae i ai le talitonuga o le polokalame le fiafia mai ma se tautua le tauauauna vaivai e malu atu i lou titi faitama. E toe maua ai si ou manatu ma isi lagona e taua foi lau fautua, taua lau tuualalo, taua lau tatalo. Toe maua isi lagona e tautua ai le tatou atunuu. Manuia le mafutaga ma le tofa ia Fofogamua Seumanu, lea ua tapena mai. Manuia foi le faaiuga o le vaiaso o latou i fuafuaga a le tatou atunuu. Tatou folau faatasi ma le Alii e manuia ai mea uma tatou te faia. Maua se aso Sapati muamua, le alofa ma le agalelei o le tatou Matai Sili i le Lagi. Tatou feiloai foi le aso Lua i le alofa o le Alii, a ia tatou uo faatasi ma le Atua. Tatalo le isi aiga mo le isi aiga e manuia ai mea uma e fai. Aua ne i galo Samoa tatou matala. Tatou lototele lenei vaitaimi, e le o toe faigofie le sau o le le omai o luitau ma faigata o le olaga, ae tatou faamoemoe i le Alii. Alofa atu tiatia soifua mai manuia.